Fáilte mhór go Páirc Uí Fhearachair tráthnóna don chéad bhabhta fé 20 iomána na Mumhan idir Port Láirge agus Corcaigh tráthnóna. Bhuel an aimsir salach go maith amuigh ar an bpáirc tráthnóna inniu agus an báisteach ag titim agus an gaoth ag séideadh so beidh sé ana-dheacair ar na himreoirí socrú síos sa chluiche seo. Ní fada uainn an caitheamh isteach anois agus an dhá fhoireann nach mór ullamh amuigh ar an bpáirc is caithfimid súil ar dtús ar an fhoireann baile agus an cúigear atá roghnaithe ag Ken McGrath tráthnóna. Sa chúl, tosnaíonn Scott Ryan le Conor Keane, Daniel Lalor agus Cillian Ryan sa líne lánchúil acu. Tá captaen an fhoireann, Aaron O'Neill, ag imirt tráthnóna le uimhir 5 ar a dhrom aige agus taobh leis tá Billy O'Connell agus Fionn Hallinan. I mbun lár na páirce tá na col ceathracha Evan Spellman agus Dara Walsh lena chéile. Chun tosaigh. Tosnaíonn Charlie Treen ar an ndaichead slat, taobh leis tá Marc Ó Mathúna ón Seana Phobal agus chun tosaigh an fear dainséarach istigh ar imeall na cearnóige, Patrick Fitzgerald, coimeád súil ar sin, beidh an-bhrú air sin na scóranna a dh'fháilt do Phort Láirge tráthnóna. Anois ag caitheamh súil ar na cuairteoirí tráthnóna agus an fhoireann atá ag dul chun páirce aige Ben O'Connor tráthnóna. Tá ochtar ón fhoireann a d'imir i gcluiche ceannais na hÉireann anuraidh ar fáil dóibh tráthnóna arís. Tosnaíonn Darragh O'Sullivan, captaen an fhoireann, sa líne lánchúil. Tá James Dwyer agus Cillian Tobin ainmnithe chun tosnú sa líne leathchúil acu inniu. Tá Mickey Finn agus Ben Walsh le chéile i lár na páirce. Chun tosaigh tá William Buckley ar an ndaichead slat, fear a bhíonn ag imirt timpeall na páirce, coimeád súil air sin, agus sé Jack Leahy agus David Cremin a bheidh istigh sa líne lánthosach acu, beirt dainséarach nuair a gheibheann siad seilbh ana-thapaidh ar fad. Sé réiteoir an lae inniu atá againn anso ná Conor Doyle ó Thiobraid Árann agus, bhuel, mar a bhí luaite ansan agam, an gaoth ag séideadh go mór anso i bPáirc Uí Fhearachair tráthnóna agus é ag séideadh ó taobh na láimhe clé anso síos i dtreo na farraige agus beidh sé ana-dheacair ar pé fhoireann a bhuafaidh caitheamh na pingine anso tráthnóna piocadh cén slí ar mhaith leo imirt mar beidh cúpla scór sa bhreis is dócha ann sa chéad leath pé fhoireann a bheidh ag imirt leis an gaoth anso tráthnóna. An báisteach ag titim go trom chomh maith amuigh ar an bpáirc, an páirc ag féachaint go hiontach ar fad agus, bhuel, Ní fada uainn an caitheamh in airde anois anso agus ag rith tríd na foirne arís díobh anso. Ochtar ón fhoireann a bhuaigh anuraidh ar fáil do Chorcaigh tráthnóna. Bhfuil cuma an-láidir orthu san ag imeacht amach ar an bpáirc agus, bhuel, bhíos ag féachaint tríd na nótaí ansan ar maidin agus 13 ón fhoireann mionúr a bhuaigh Craobh na hÉireann 3 bliana ó shin amuigh ar an bpáirc acu agus is mór an méid é sin agus col ceathracha gan dabht ag imirt tráthnóna chomh maith, Ben Walsh agus, bhuel, Barry Walsh, é sin ainmnithe ag geansaí uimhir a 24 air. Ní fada uainn go mbeidh sé sin istigh is dócha, an bheirt acu san ag imirt lena chéile. Seo an chéad bhliain do Ben Walsh ag imirt do Chorcaigh fé 20, é díreach tagtha amach ó ghrád na mionúr agus is mór an céim in airde é sin do Port Láirge. Is ag féachaint tríd na huimhreacha atá acu so. Sé captaen an fhoireann inniu ná Aaron O'Neill agus, bhuel, níl seasta anois anso i bPáirc Uí Fhearachair do Amhrán na bhFiann. Bhuel, sé sin Amhrán na bhFiann seinnte anois anso agus ní fada uainn an caitheamh isteach ón réiteoir an lae inniu, Conor Doyle, agus, bhuel, Cífimid anois cé bheidh ag imirt leis an ghaoth anso sa chéad leath. Cuma air go mbeidh Port Láirge ag imirt leis an ghaoth. Is é ag imeacht isteach i dtreo na farraige ansan agus beidh sé sin an-láidir ar fad anso sa chéad leath. Cífimid anois cén slí a bheidh na tosaithe ag imeacht anso. Ní hea, is iad Corcaigh atá ag tosnú leis an ghaoth anso. Tosaithe Phort Láirge ag imeacht isteach ansan ar taobh mo láimhe clé anso orm agus, bhuel, beidh an ghaoth ag Corcaigh anso sa chéad leath. Is caithfidh Port Láirge anois a bheith cúramach anso mar. Tá sé ráite go bhfuil foireann an-láidir ag Corcaigh arís i mbliana agus, bhuel, le cóir na gaoithe, cuirfidh siad scór suas anso sa chéad leath so caithfidh siad a bheith aireach agus ag faire air seo. Cífimid anois bhfuil aon athrú déanta timpeall na páirce. Bhí sé ráite díreach nuair a thánamar ar an aer ansan nach raibh aon athrú déanta ar an dhá fhoireann agus, bhuel, is cosúil nách bhfuil sé sin déanta acu go fóillín. Cífimid anois bhfuil aon athrú timpeall na páirce go fóill. Uimhir 8 is uimhir 9 le chéile amuigh i lár na páirce an áit ba cheart go mbeidís. Bhuel, sin iad fanacht anois leis an réiteoir anois anso, Conor Doyle, agus liathróid caite isteach ansan aige, bhuel, cruinn díreach caite isteach ansan aige agus an t-aicsean tosnaithe anso agus seilbh luath fachta aige Corcaigh anso, is iad ag imeacht ar an ionsaí, Ben Walsh isteach anseo an líne lánthosach, bhfuil poc saor géillte istigh ansan aige sna cosantóirí, tá agus beidh an chéad iarracht tráthnóna anois ar na bullaí anso aige Corcaigh ón bpoc saor. Is cífimid anois. Cé a bheidh ag tógaint na pocanna saora dóibh i mbliana? Sé uimhir 13 a bheidh istigh sa chúinne istigh ansan. B'é Jack Leahy atá ag tógaint an ceann so. Cífimid anois i gceann soicind cén uimhir atá ar a dhrom aige. Agus, bhuel, an chéad scór gan dabht ana-thábhachtach in aon chluiche in aon chor. Agus, bhuel, socrú síos anois anso. Jack Leahy, féidir leis é seo a dh'fháilt is an ceann so a chur thairis an dtrasnán le cóir na gaoithe. É fós deacair idir na himreoirí tráthnóna. An ghaoth sin is dócha bheith féachaint agus cén slí go bhfuil sé imeacht agus bhuel an sprioc aimsithe ansan aige Leahy atá ag imirt istigh sa chúinne. An chéad ceann fachta ansan acu. Agus bhuel an poc amach anois ag teacht anso ó Scott Ryan atá istigh sa chúl tráthnóna aige Phort Láirge é seo ar phainéal sinsearach an chontae gan dabht. An ceann san buailte amach fada aige amach i dtreo an chliatháin anso. Cé a gheobhaidh seilbh? Mark Mahony imeacht in airde. Bhfuil seilbh fachta aige Mark arís. Seilbh ana-thábhachtach arís. Cosantóirí Chorcaí ag buachtaint an gceann san. B'é Diarmuid Healy thall ansan arís amach i dtreo lár na páirce arís. Ben Walsh arís. Seo an tarna babhta go bhfuil an liathróid curtha isteach aige. Cruinn díreach isteach i dtreo an chúinne anso. Cé a bhuafaidh é seo? É buaite aige Corcaigh arís. Bhí tarrac aniar ansan ach ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. Na cosantóirí ag déanamh go maith ansan. Déanta go maith aige Cillian Ryan anois. É ag teacht amach leis an liathróid anso agus déanta go hiontach ar fad aige Cillian Ryan. Agus, bhuel, lucht leanta anso an fhoireann baile ana-shásta leis sin. Ana chosaint ansan aige Cillian Ryan istigh sa chúinne anois. Billy O'Connell anois imeacht fada leis an gceann san fear a bhíonn ag imirt liathróid láimhe gan dabht. Bhfuil sé sin imithe thairis an líne? Tá. Agus beidh seilbh arís anso aige Phort Láirge. Ag súil toradh éigin a dh'fháilt amach as an ngluaiseacht anois anso. Poc taobh líne le tógaint anois anso. Beidh sé deacair is dócha an sprioc a dh'aimsiú ón áit so amuigh ar an bpáirc agus leis an ghaoth, an slí go bhfuil sé imeacht timpeall na páirce anso agus an báisteach ag titim chomh maith. Tá sé chun scaoileadh fé go bhfuil amuigh ar an dtalamh atá sé. Seilbh arís buaite thar n-ais aige Corcaigh anso is amach leo. James Dwyer anois. Arís, imeacht tríd na línte atá siad. Mikey Finn agus, bhuel, an ceann san caite ansan aige. Réiteoir dian a dhóthaint air sin. An ceart ar fad aige Conor Doyle agus anois beidh iarracht anso aige Phort Láirge scór a dh'fháilt agus sin a chur ar comhscór agus, bhuel, ag féachaint ar an am, 2 neomat caite cruinn díreach anois agus seilbh anso. Aige Charlie Treen ab ea? Cé thógfaidh é seo? Mark Mahony seasta taobh leis chomh maith. Cífimid anois cé bheidh ag socrú síos anso. Tá cuma air gur Charlie Treen a bheidh ag tógaint an gceann seo. Fear Dún na Mainistreach gan dabht, Baile na Cúirte anso ar mbaile Dún Garbhán. Beidh sé ag socrú síos anois isteach sa ghaoth. Beidh sé seo deacair a dhóthaint is dócha toradh a dh'fháilt air. Cífimid anois conas a bhfuil aige. Chun sin a chur ar comhscór anso agus i dtreo 3 nóimeataí caite ar an gclog anois nuair a dtógfaidh sé an ceann so. Socraithe síos anois Charlie Treen. Bhfuil sé cruinn go maith leis an gceann san? An ceann san ag féachaint go hiontach ar fad agus, bhuel, pointe an taobh anso. An bheirt an dhá scór sin ag teacht ós na pocanna saora agus, bhuel, Charlie Treen an babhta san é cruinn go maith leis an gceann san. Poc amach anois le teacht ó Páidí O'Sullivan istigh sa chúl. Ceann san buailte amach aige. Cruinn díreach isteach i dtreo lár na páirce is é buaite aige Tadhg O'Connell anso. Tadhg arís agus, bhuel, poc saor eile géillte ansan is an réiteoir dian go maith anso sa chéad cúpla neomat ar an imirt aige na himreoirí. Agus, bhuel, chonaic an réiteoir rud éigin ansan agus, bhuel, socraithe síos arís is beidh iarracht eile anois is Jack Leahy teacht amach ón chúinne anso chun ceann eile a thógaint. Is é seasta anso ar an líne 65, cóngarach do an maor líne anois is cífimid an féidir le Jack socrú síos chun an ceann seo a chur thairis an dtrasnán agus é píosa beag fada amach ón mbád anois is bhuel cífimid anois bhfuil sé fada a dhóthaint an ceann seo a dh'fháilt agus bhuel pointe amháin an taobh anois isteach i dtreo 4 nóiméad caite ar an gclog againn. Jack Leahy anois ag socrú síos anso. Báisteach ag titim is an ghaoth taobh thiar de. Féidir leis an sprioc a dh'aimsiú anois is é ag féachaint chun cinn. É ag cromadh síos, an ceann san buailte isteach aige. Bhfuil sé sin fada go leor? An ceann san ag titim istigh, an bhfuil? Agus an ceann san imithe thairis an dtrasnán is an tarna scór fachta ós na pocanna saora aige Jack Leahy istigh sa chúinne. Agus, bhuel, 4 nóimeataí caite anois anso, Corcaigh 0-2 le 0-1 chun cinn agus an poc amach anois le teacht ó Scott Ryan. Raibh sé ag gearradh leis an gceann san agus anois cífimid cén teicníc atá aige Port Láirge an ceann seo a bhualadh amach. Déanta go maith aige Daniel Lawlor an ceann san amach i dtreo Mark Mahony, fear an Seana Phobail agus an bróig curtha síos aige Mark agus an ceann san seolta isteach aige. Bhfuil sé sin fada a dhóthaint? Ní dóigh liom go bhfuil sé cruinn in aon chor agus Páidí O'Sullivan ag féachaint ar an gceann san. Imeacht thairis an líne ansan agus bhuel iarracht caillte ansan aige Port Láirge. Bhí iarracht ansan aige Mark Mahony scór a dh'fháilt ach bhuel. Ceann san curtha ar fóraoil ansan aige. Is an ceann san anois buaite amach aige Páidí O'Sullivan íseal amach i dtreo lár na páirce. Sé sin buaite ansan ag uimhir 10 ansan Diarmuid Healy. Tá. Amach i dtreo an taobh líne arís ag scaoileadh fé anso Cillian Tobin. Isteach i dtreo an líne lánchúil arís. An líne sin dainséarach. Is é buaite go hiontach ansan aige Leahy. Bhí stracadh beag ansan ach ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. Bhfuil sé sin blocáilte síos? Tá. Beidh iarracht eile aige Leahy anso más féidir leis socrú síos. Ach na cosantóirí ag déanamh an-mhaith ar fad ar fad. An liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais is déanta go maith ansan aige Cillian Ryan agus bhuel fear eile atá ag caitheamh an Clogad buí istigh ansan, beidh Daniel Lalor déanta go hiontach ag an mbeirt acu san an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais agus, bhuel, beidh iarracht anois aige Scott Ryan. Sliotar anois a chur suas na páirce anseo agus, bhuel, an brú sin a laghdú píosa beag más féidir leis in aon chor. Iarracht caillte aige Corcaigh anseo. Scór a dh'fháilt agus seilbh thar n-ais aige Port Láirge anois anseo. An raghaidh sé ag gearradh? An raghaidh sé amach i dtreo Cillian Ryan, an fear atá ag imirt istigh sa chúinne. An-chuid seilbh aige sa chéad 5 neomataí anseo amuigh ar bPáirc Uí Fhearachair. Páirc a bhfuil féachaint go hiontach ar fad tar éis an méid báisteach atá titithe le cúpla seachtain anuas. Bhfuil sé sin buaite arís aige Corcaigh? Tá. Amach i dtreo lár na páirce, Mikey Finn amuigh i lár na páirce is é ag aimsiú na liathróide. An ceann san seolta isteach ansan aige ach fear sa bhreis thiar ansan, Billy O'Connell. Ceann san glanta suas aige. Arís amach trí na línte, bhí sé sin salach go maith ansan, bhfuil sé sin fachta thar n-ais aige, déanta go maith ansan aige. An liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais, seolta isteach, titeann sé seo istigh i mbéal an bháide, bheirfidh an ghaoth ar an gceann sa. Isteach i dtreo uimhir 15 ansan, Michael Morrissey ab ea, ach é glanta arís. Na cosantóirí Chorcaí ana-láidir anso sa chéad leath go dtí so. Cúpla liathróid caite isteach anois is an ceann san buaite acu. Déanta go hiontach smacht a chur ar an liathróid ansan. William Buckley, an ceann san seolta isteach i dtreo an chúinne aige arís. An modh díreach á úsáid aige Corcaigh tráthnóna. Isteach i dtreo an beirt atá ag imirt istigh sna cúinní, Jack Leahy agus Eoin O'Leary. Cífimid anois an bhfuil an sprioc á aimsiú anso. An ceann san seolta isteach an báireoir ag féachaint air ach déanta go maith ansan aige Scott Ryan an liathróid sin a dh'fháilt. Cóngarach don Cóngarach don trasnán ansan ach bhuel praiseach déanta den bpoc amach ansan aige. Isteach le David Cremin, David Cremin ag gearradh isteach anso, an féidir an sprioc a aimsiú? Ach na cosantóirí arís ag déanamh go maith anso. Cillian Ryan, beidh sé seo caite roimis leath am, an méid liathróid atá imithe anso aige ach ní féidir leat é sin a dhéanamh istigh ansan. Conor Keane ab é, sea. Conor Keane istigh sa chúinne tráthnóna, ní féidir leis é sin a dhéanamh, bhí an cleasaíocht ar siúl aige. Ach dúirt an réiteoir tráthnóna Conor Doyle, ní féidir é sin a dhéanamh agus, bhuel, beidh iarracht anso saoráideach go maith agus ceann gan faic anois do Chorcaigh na tráthnóna. Na cuairteoirí anso ar bPáirc Uí Fhearachair agus sé Jack Leahy arís socrú síos anso chun an ceann so a dh'fháilt. 0-2 le 0-1 go fóillín ach beidh sé 0-3 anois i gceann soicind amháin má fhaigheann sé an gceann so agus gach aon scór go dtí so ag teacht ós na pocanna saora agus, bhuel, is dócha go bhfuil An aimsir is dócha, caithfimid bláim éigin a chur ar an aimsir mar gheall air sin. Jack Leahy anois ag féachaint suas ar an sprioc anso, ceann san íseal go maith aige ach thairis an dtrasnán agus sé an tríú cheann ós na pocanna saora aimsithe aige agus ag féachaint suas ar an gclog anso i bPáirc Uí Fhearachair. 7 neomataí caite againn agus 3 scór ós na pocanna saora fachta ag cuairteoirí an lae inniu anso go Dún Garbhán, Corcaigh agus 0-1 go dtí so ag Port Láirge. Ceann san ag teacht ó fear i ndath an slat, Charlie Treen. Ach, bhuel, bhí cluiche fós anso againn. Corcaigh anois le cóir na gaoithe san ag imeacht isteach i dtreo lár na páirce. Cífimid anois an bhfuil a dhóthain ar an gceann aige. Íseal arís. Bhfuil sé sin ag imeacht thairis an dtrasnán? Déanta go maith aige Scott Ryan. Bhfuil sé sin glanta in airde aige? Níl. Thairis an dtrasnán an ceann san. B'é Diarmuid Healy. Ceann fachta ansan aige. Déanta go maith aige Healy an ceann san a dh'fháilt. Bhí Scott Ryan ag triail an ceann san a stopadh ach thairis an dtrasnán a chuaigh sé. Is arís tite ar an dtalamh anso, caithfidh Port Láirge anois a bheith cúramach anso, titim siar píosa beag anso, trasna ar aghaidh siad anois anseo. Conor Keane, cad a dhéanfaidh Conor anois le féachaint in airde, cén rogha atá aige? Mark Mahony ag lorg na liathróide, raghaidh sé ag gearradh isteach i dtreo lár na páirce arís. Bhí Sún Keane sa drom ansan agus, bhuel, shlap fachta ansan aige Charlie Treen isteach i dtreo Clogad ansan aige Odhrán O'Regan. Caithfidh Odhrán a bheith cúramach anois anso. Beidh cárta éigin anois le teacht anso, is dóigh liom. An chéad chárta buí uaidh tráthnóna. Beidh n'fheadar é anois cad atá istigh i gceann an réiteoir an lae inniu. An cárta anois atá anso aige. Cárta buí bronnta ansan ar Odhrán O'Regan. Agus bhuel, féachaint ar an gclog anois, 9 nóimeataí caite ag bhuel is ní féidir na cártaí buí sin a bheith fachta agat sa chéad leath. 0-4 le 0-1 go fóill anso. Anois Patrick Fitzgerald anois tagtha amach chun an ceann seo a thógaint. Beidh sé deacair anois an sprioc a aimsiú anseo nach mór 70 méadar amach ón mbáide is an ghaoth ag séideadh ó gach aon cúinne den bpáirc. Ní féidir liom a rá libh ag baile cén slí go bhfuil an ghaoth ag imeacht mar tá sé ag casadh is ag casadh is ag casadh gach aon babhta go dtagann sé isteach orainn. Tá an ceann seo ag titim gearr an bhfuil, bhfuil sé sin imithe ar fóraoil agus an tarna ceann curtha ar fóraoil ag Port Láirge sa chluiche seo agus bhuel, Ní féidir, is dócha, a bheith ag imirt i gcoinne na gaoithe, caithfidh tú gach aon scór a dh'fháilt, agus caithfidh tú gach aon scór a chomhaireamh i gcoinne na gaoithe, mar tá's agat fhéinig, is féidir le Corcaigh scór mór a chur suas anso leis an ghaoth. Anois fada raghaidh siad. Cé atá ag titim isteach anois do Chorcaigh ansan, na cosantóirí titithe siar, bhí Sún Keane sa drom ansan. Bhí sé sin dian go maith ansan ag an réiteoir, cheapas fhéinig go raibh an bheirt acu ag imeacht i dtreo na liathróide ansan, ach, bhuel, sé an réiteoir atá fear an bhfeighil. Agus beidh iarracht arís anso. Beidh Jack Leahy ag teacht amach arís. Tá 3 scór fachta aige Jack go dtí so, gach aon ceann acu ag teacht ós na pocanna saora. T-aon scór amháin ón imirt atá feicthe anso againn le 10 neomataí. Ceann san ag teacht ansan ó uimhir 10 ansan do Chorcaigh, Diarmuid Healy. Agus, bhuel, é Jack Leahy atá ag socrú síos anois arís anso babhta amháin eile. Cruinn díreach is dócha. Os comhair na pollaí anso. 50 méadar amach ón mbáide. An féidir leis socrú síos? 10 neomataí caite ar an gclog againn. Bhfuil 0-5 le imeacht in airde ar chlár an scóir anso. Tá sé ag tógaint a chuid ama leis an gceann so. Socraithe síos píosa beag. Tá útamáil ar siúl in aice leis an liathróid anso ach is cuma san mar le tar éis an sprioc aimsithe ansan aige Jack Leahy. Tá ceann eile fachta ansan aige agus, bhuel, ag déanamh go maith ar na pocanna saora go dtí so sa chluiche so. 0-5 anois le 0-1. Corcaigh anois ag cur scór beag suas anois. Caithfidh Port Láirge bheith cúramach. Tá a fhios agam go bhfuil cóir na gaoithe aige Corcaigh anso sa chéad leath. Is cuma san, caithfidh tú bheith cóngarach dóibh imeacht isteach aige le más féidir in aon chor leat. Is ana-ghabháil amuigh i lár na páirce ansan aige Cillian Tobin is iad ana-shásta leis sin. Is an réiteoir dian go maith anois ar aon tarrac in aon chor tráthnóna. Ach déanta go maith ansan aige Cillian Tobin. An liathróid sin a bhuachtaint ón bpoc amach ansan ó Scott Ryan. Agus brú anois ar Phort Láirge anso ar chlár an scóir, 0-5 le 0-1. Is é Leahy amuigh i lár na páirce cruinn díreach arís anseo an babhta seo. Is é ag féachaint ar an sprioc anseo, féachaint ar na bollaí. Is féidir leis 0-6 a chur suas ar chlár an scóir. Tá 4 phointe fachta aige ós na bpocanna saora. É cruinn go maith go dtí so sa chluiche seo. Fear a bhí ag imirt an bhliain seo caite gan dabht. Tá taithí aige a bheith ag imirt sa ghrád seo. An ceann san seolta isteach aige. Bhfuil sé sin imithe thairis an dtrasnán? Tá go deimhin agus scór eile fachta ansan aige fear an chúinne ansan. Uimhir 13 do Chorcaigh tráthnóna. Jack Leahy. Tá ceann eile aimsithe ansan aige agus é sin ag féachaint ar an chlog anso. 11 neomataí caite. Scott Ryan anois, bhuel, bhí ceacht foghlamtha ansan aige, chuaigh sé fada leis an ceann deireanach a chailleadar. Beidh sé gearrtha anois as an ceann san arís. Gearrtha amach arís aige Corcaigh ansan, déanta go maith aige Tadhg O'Connell, rud éigin a dh'fháilt ar an liathróid san. Bhuel, cé a thiocfaidh amach leis an liathróid an babhta san? Réiteoir ag coimeád súil air. Níl aon útamáil ar siúl istigh ansan. Caithfidh Port Láirge an liathróid seo a bhuachtaint is teacht ar ais sa chluiche seo píosa beag ach an ceann san buaite aige Mikey Finn. Fear Mainistir an Chairn amuigh i lár na páirce is arís trasna ar aghaidh siad anso i dtreo Jack Leahy. Tá gach aon scór fachta ós na pocanna saora go dtí seo aige. An féidir leis scór a dh'fháilt ón imirt? É socraithe síos 45 méadar amach ón mbáide ó taobh na láimhe clé. Bhfuil sé sin imeacht thairis an dtrasnán? Tá an brat bán imithe in airde babhta amháin eile is an fear seo ag imirt istigh sa chúinne ag déanamh a dhícheall tráthnóna go dtí seo ós na pocanna saora is ceann eile fachta ansan ón imirt aige. Agus tá an scór imeacht in airde anois leis ag Corcaigh anseo leis an ghaoth, an ceann san seolta amach i dtreo na páirce arís. Seilbh ana-thábhachtach do Phort Láirge anois, caithfidh siad scór eile a dh'fháilt anois anseo. 12 neomataí caite agus bhuel útamáil ar siúl ansan is iad ag triail an liathróid sin a phiocadh suas. Seo chugainn Corcaigh arís, babhta amháin eile, 45 méadar amach ón mbáide is ag socrú síos an ceann san caite suas aige. Bhfuil sé sin imeacht thairis an dtrasnán agus tá ceann eile fachta aige Corcaigh anseo. Tá an díol á dhéanamh ar fad anseo ar chlár an scóir acu. 0-8 le 0-1. Gheobhaidh mé an uimhir i gceann soicind amháin díbh nuair a chasfaidh sé timpeall dom. Is é atá sall ar taobh eile na páirce anseo, coimeádfaidh mé súil air i gceann soicind amháin. Scott Ryan imeacht isteach i dtreo na liathróide arís anseo chun an boc amach sin a thógaint. 0-8 curtha suas ar chlár an scóir aige Corcaigh go dtí so. An ceann san buaite aige Corcaigh babhta amháin eile. Bhfuil sé sin fachta thar n-ais acu. Déanta go maith ansan acu. William Buckley anois, 40 méadar amach ón mbáide. Amach i dtreo uimhir a sé ansan. Sé Odhrán O'Regan, fear a fuair an cárta buí. Mikey Finn, fear Mainistir an Chairn. Cad a dhéanfaidh sé? Is é an ceann san seolta isteach aige, bhfuil sé sin imithe ar fóraoil? Tá, ach bhuel, an báideoir ag féachaint ar an gceann san agus an ceann san imithe amach ansan aige. B'é Diarmuid Healy a fuair an scór deireanach ansan do Chorcaigh. Píosa fada ansan air agus é fada casta timpeall ansan. Dhá scór ón imirt fachta aige siúd anois anso agus sinn ag druidim le ceathrú caite anso sa chéad leath. An ceann san buailte amach anois aige Daniel Lalor. Amach ar aghaidh sé. Amach sé amach i dtreo fada arís, amach i dtreo an taobhlíne ach ní An liathróid sin maith go leor dos na tosaithe in aon chor, bhfuil déanta go maith ansan acu an ceann san a dh'fháilt thar n-ais agus poc saor géillte ansan agus beidh iarracht anois aige Phort Láirge scór éigin a dh'fháilt anso agus socrú síos píosa beag mar 0-8 le 0-1 is mór an méid é sin anso. Ag féachaint ar an gclog, 14 neomataí caite agus bhuel caithfidh siad scór anois a dh'fháilt ón spota seo amuigh ar an bpáirc agus beidh sé deacair a dhóthain do Charlie Treen scór éigin a dh'fháilt anso. É amuigh ar an dtaobh líne, an gaoth ag séideadh, an báisteach ag titim, gach aon rud eile. ina choinne is dócha. Bhuel, tiomú á dhéanamh anois anseo ar an gcamán anseo agus bhuel, socrú síos Charlie Treen anois, fear Dún na Mainistreach, Baile na Cúirte anseo, istigh i mbaile Dún Garbhán anois, an féidir leis socrú síos agus scór a dh'fháilt anseo. Cóngarach don dtaobhlíne, tá sé seo ag teastáil ón fhoireann baile anois chun teacht aniar beag a dhéanamh. Anois Charlie Treen is an ceann san buailte, bhfuil sé sin fada go leor, titfidh sé isteach, gearrtha isteach i dtreo láimh Mark O'Mahony. Mark Mahony anois, cad a dhéanfaidh sé? Tugtha amach arís isteach i dtreo Treen arís, féidir le Charlie socrú síos píosa beag eile, bhfuil sé sin imeacht thairis an dtrasnán? Tá, scór fachta aige, déanta go maith ansan aige. Bhí sé sin ag teastáil uathu, anois is féidir leo brú éigin a chur anois ar an bpoc amach anseo. Ceann ón imirt fachta anois aige. Port Láirge ansan, ceann fachta aige Charlie Treen agus an ceann eile fachta ag an fear céanna ós na pocanna saora. 2 scór ar chlár na scór go dtí so. Sé phointe idir na foirne anseo. Seo chugainn báireoir Chorcaí, Páidí O'Sullivan. Raghaidh sé fada leis seo. An báisteach ag titim ana-throm anois anseo i bPáirc Uí Fhearachair agus na coinníollacha ana-dheacair ar fad dos na himreoirí. Bhfuil sé sin ardaithe ón dtalamh go maith acu? Níl. Bhuel, is an stracadh á dhéanamh ansan, ní dúirt an réiteoir aon rud in aon chor. Tite ar an dtalamh arís, seilbh ana-thábhachtach anois anseo. Caithfidh Port, cosantóirí Phort Láirge é seo a bhuachtaint thar n-ais. Is déanta go maith acu an méid san a dhéanamh. Cillian Ryan, Cillian, amach i dtreo anseo, amuigh i lár na páirce. Seoladh isteach an liathróid anois. Déanta go maith ansan acu. Duine sa bhreis thiar ansan aige Corcaigh. Bhfuil sé sin le buachtaint ansan ach na cosantóirí arís ag déanamh go maith. Seo chugainn captaen an fhoireann, Darragh O'Sullivan. Amach i dtreo Denis Cashman ansan agus arís amach i dtreo Tadhg O'Connell is Corcaigh ana féachaint go maith anso agus ana-thapaidh nuair a théann siad chun cinn. Déanta go maith ansan acu an tseilbh a choimeád, na cosantóirí do Phort Láirge ag titim siar ach seo chugainn fear amháin anois is féidir leis scór a dh'fháilt agus déanta go maith ansan acu aige Tadhg O'Connell scór a dh'fháilt agus beidh siad ana-shásta leis sin mar dh'oibrigh na cosantóirí an liathróid sin amach ana-thapaidh ar fad agus an ceann san curtha thairis an dtrasnán aige fear an chliatháin ansan Tadhg O'Connell. Bhuel, sin 3 phointe anois tagtha ón líne leath-thosach do Chorcaigh tráthnóna. Beidh siad ana-shásta leis sin. Ceann san buailte amach gearr ansan aige Scott Ryan babhta amháin eile. Anois Port Láirge, caithfidh siad socrú síos arís. An ceann san amach i dtreo an cosantóir sa bhreis ansan, Cillian Tobin. Bhfuil sé sin buailte ansan aige Port Láirge? Tá. Déanta go maith acu an tseilbh a dh'fháilt anois. Anois beidh deis acu scór éigin a dh'fháilt. An ceann san seolta isteach. Bhfuil sé dhóthain ar an gceann san? Is an ceann san curtha ar fóraoil. Babhta amháin eile. Sin an tríú ceann anois imithe ar fóraoil aige Phort Láirge anso sa chéad leath. Iad díomách go maith leis sin. Agus, bhuel, ceann sin tógtha tapaidh aige Páidí O'Sullivan istigh sa chúl anois. William Buckley amach fada leis an gceann san agus arís Port Láirge, na cosantóirí ag titim siar ach na tosaithe do Diarmuid Healy ansan ag triail an ceann san a dh'fháilt thar n-ais agus, bhuel, cúpla buille trom imeacht isteach ansan cóngarach don dtaobhlíne. Déanta go maith ansan aige uimhir 8 ansan, Evan Spellman, brú a chur ar an liathróid ansan agus, bhuel, ana-thábhachtach do Phort Láirge an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais. Ach déanta go maith agus ana-chreidiúint ansan do Evan Spellman, dhein sé go hiontach ar fad. brú a chur ar an liathróid agus é a dh'fháilt thar n-ais agus, bhuel, sé fhéinig a bheidh ag tógaint an poc taobh líne anso. Is an féidir leo seilbh anois a dh'fháilt thar ais arís, an ceann san buailte fada aige, cé a gheobhaidh seilbh air seo agus bhfuil deis ansan, ah, is an ceann san caillte aige Patrick Fitzgerald, bhuel, bhí sé deacair a dhóthain smacht a chur ar an liathróid san, ceann san buailte isteach aige Cillian Tobin, isteach an láimh ansan, 40 slat amach ón mbáide, casann sé timpeall agus an sprioc á dh'aimsiú, babhta amháin eile, bhuel, tá sé sin déanta arís acu, David Cremin an babhta seo agus, bhuel, iad ana-phointeáilte ar fad. Corcaigh tráthnóna go dtí so sa chluiche seo. 17 neomataí caite agus 0-10 curtha suas. Is mór an méid é seo. Caithfidh Port Láirge anois a bheith cúramach anso. 0-8 titithe siar an gaoth ag séideadh is an báisteach ag titim. Bhí sé luaite 1,000 babhta anois agam is dócha. An aimsir an-dheacair ar fad tráthnóna dos na himreoirí. Ach, bhuel, caithfidh an fhoireann baile socrú síos píosa beag níos tapúla ná so. Billy O'Connell is an ceann san seolta isteach sa chúinne aige. Bhfuil cabhair anois le teacht? An ceann san fachta aige Jack Twomey. Jack Twomey cóngarach don dtaobhlíne ach blocáilte síos ansan aige Denis Cashman. Ach níl an cabhair ag teacht gach aon babhta go dtéann siad chun cinn. Port Láirge, níl an cabhair ag teacht chun tosaigh. Anois ceann le tógaint ón dtaobhlíne anseo aige Jack Twomey. Cad a dhéanfaidh sé? An féidir leis ceann san a dh'ardú? Ní féidir leis an ceann san. Cuireadh cruinn díreach isteach an láimh anseo. Cosantóirí Chorcaí an-bhualadh curtha isteach ansan aige Mark Mahony. Cóngarach don dtaobhlíne ach déanta go maith aige Mark. Casadh a chur ar an liathróid san. Lucht leanta Port Láirge sásta leis sin. Tá siad ag taispeáint rud éigin anois anseo le cúpla nóimeat anuas. Charlie Treen anois ag tógaint an poc taobhlíne anseo. Níl éinne istigh ag Port Láirge, níl éinne istigh ar imeall na cearnóige acu. Caithfidh sé imeacht gearradh. An méid san déanta aige. An ceann san ardaithe ón dtalamh ansan aige Evan Spellman. Cad a dhéanfaidh Evan? 45 méadar amach ón mbáide. Raghaidh sé gearradh isteach i dtreo an chúinne. Na cosantóirí ag déanamh go maith arís ansan. Na cosantóirí an-láidir ar fad aige Corcaigh go dtí so sa chluiche seo. Ceann san buaite thar n-ais aige Mikey Finn. An ceann san i mbun na talún anso. Cé a gheobhaidh seilbh? Bhfuil sé sin buaite thar n-ais aige Charlie Treen? Níl an babhta seo agus na cosantóirí ag teacht amach anois saoráideach go maith ansan agus Denis Cashman curtha ar an dtalamh anso agus, bhuel, é gortaithe ansan. Bhí sé sin, is dócha, píosa beag róthrom, a dúirt an réiteoir. An bheirt acu imeacht isteach ansan lena chéile agus, bhuel, sínte ar an dtalamh Denis Cashman. Bhfuil cárta le bronnadh anso? Cárta amháin go dtí so sa chluiche is an ceann san bronnta ar uimhir 6 Chorcaí tráthnóna, Odhrán O'Regan. Bhfuil cárta buí eile le bronnadh anso? Tá, cárta buí eile curtha amach ag an réiteoir ansan i dtreo Seán McEvay. Cárta buí bronnta ansan air agus, bhuel, Denis Cashman fós sínte ar an dtalamh anso agus é ardaithe anois is, bhuel, deas é sin a fheiscint. Ní maith linn in aon chor a bheith ag faire ar na himreoirí sínte ar an dtalamh amuigh ar an bpáirc. Ag féachaint ar chlár na scór arís, 0-10 le 0-2 is na pocanna saora a bhí ag déanamh an damáiste anso sa chéad 10 neomataí do Chorcaigh ach, bhuel, ceithre scór ón imirt anois fachta acu. Agus, bhuel Cashman imithe i dtreo an taobh líne anseo, bhfuil sé ag teacht amach anois? Cífimid. Bhfuil ionadaí á dhéanamh aige Corcaigh anseo? Ben O'Connor thíos ar an dtaobh líne ansan ag caint. Bhfuil ionadaí á dhéanamh acu? Níl. Isteach i dtreo an chúinne arís, Corcaigh, an liathróid sin an modh díreach in úsáid acu. Déanta go hiontach ansan. Agus an ceann san tite ar an dtalamh ansan. Bhí Daniel Lawlor, dhein sé gach aon rud i gceart. Seilbh anois aige Jack Leahy. Seo chugainn fear na pocanna saora. Ceann amháin ón imirt aige. Bhfuil sé chun an tarna ceann a dh'fháilt? Bhfuil sé sin tomhaiste isteach sa ghaoth aige? Tá! Ceann eile fachta ón imirt. Sin é an cúigiú scór as a chéile fachta aige sna cuairteoirí anso tráthnóna agus ceann eile aimsithe aige fear an chúinne. Jack Leahy déanta go maith aige. Scott Ryan anois leis an bpoc amach. Ceann san, raghaidh sé fada. Cé a gheobhaidh seilbh air seo? Déanta go maith aige Diarmuid Healy é sin a dh'fháilt. Isteach i dtreo arís fear lár na páirce anseo. Mainistir na Corann ab é Mikey Finn an ceann san curtha ar fóraoil ansan aige. Sin é an tarna ceann sin eile atá curtha ar amú aige Corcaigh tráthnóna. Siad an-chruinn nuair a théann siad chun cinn, 0-11 is mór an méid é sin tar éis 20 neomataí. Port Láirge imithe ag gearradh anois leis an bpoc amach arís. Amach i dtreo an taobh líne. Cá bhfuil an cabhair le teacht? Buafaidh Cé a bhuafaidh an liathróid seo arís? Soncín eile sa dream ansan, ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. Siar ar aghaidh Port Láirge babhta amháin eile. Siar ar aghaidh siad i dtreo Dara Walsh ab é amuigh i lár na páirce. Ceann san buaite ar ais aige Corcaigh arís babhta amháin eile agus go saoráideach anois. Is cuma dainséarach anois ar seo. Caithfear seilbh a dh'fháilt thar n-ais agus ana-ghoide déanta ansan acu. Cé ag seilbh arís tite ar an dtalamh anso agus ana-láidir Corcaigh, ana-láidir ar fad agus tarraicthe siar ansan agus n'fheadar cad a bhí istigh ina cheann ansan aige an tarrac siar sin a dhéanamh agus riail an bhuntáiste in úsáid ag an réiteoir. Agus ceann eile fachta aige Corcaigh tráthnóna, sin é an séú ceann as a chéile anois aimsithe anseo acu. An ceann san ag teacht ó William Buckley agus gach aon duine atá ag imirt anseo sa líne leath-thosach aige Corcaigh tar éis scór a dh'fháil tráthnóna. Beidh siad ana-shásta leis sin. Seilbh arís aige Port Láirge anseo ón bpoc amach gairid. Billy O'Connell ag imeacht amach i dtreo an taobh líne anois as bhuel. Tá rith an ráis anois le Corcaigh anseo go dtí so sa chluiche seo. Port Láirge anois ag lorg cúpla scór roimis leath ama, 10 neomataí eile sara bheidh briseadh tráthnóna acu. An ceann san seolta isteach, bhfuil éinne istigh acu? Tá uimhir 14, sin Patrick Fitzgerald istigh ar imeall na cearnóige, bhfuil sé sin buaite thar ais aige sna cosantóirí babhta amháin eile? Gheobhaidh Páidí O'Sullivan an liathróid anseo, an ngeobhaidh? Ní gheobhaidh. An cosantóir fós ag déanamh a dhícheall an liathróid sin a chur amach is déanta go hiontach ar fad aige agus arís amach i dtreo uimhir 12 ansan Tadhg O'Connell agus iad ag iompú na liathróide timpeall na páirce ana-thapaidh ar fad. Mikey Finn siad suas leo. Jack Leahy ab é atá taobh thíos den gceann san. Ní hea, sé Buckley uimhir 11, fear atá ag imirt ar an ndaichead slat atá ann agus Cillian Cillian Ryan anois an ceann fé aige anois anseo aige. Cillian caithfidh sé a bheith go cúramach anois na cúpla coiscéim sa bhreis tógtha ansan aige agus bhuel déanta go maith aige seilbh a dh'fháilt arís agus Trasna na páirce arís é Evan Spellman agus arís amach i dtreo uimhir 5 ansan Aaron O'Neill. Caithfear scór anois a dh'fháilt anso. Beidh Mark Mahony anois, fear an tSeana-Phobail, ar an liathróid. Caithfear scór a dh'fháilt anois anso. Raghaidh sé ag gearradh agus an ceann san caillte ag Mark ansan. Ní féidir é sin a dhéanamh nuair atá cosantóirí chomh maith agus atá aige Corcaigh timpeall agus taobh leat. Riail an bhuntáiste in úsáid ag an réiteoir ansan ach creidiúint do Mark Mahony, chaill sé an liathróid san agus dhein sé a dhícheall an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais agus beidh poc saor anois anso. Beidh Charlie Treen atá ag imeacht sall chun é seo a thógaint. Sea, 2 scór aimsithe aige Port Láirge anso go dtí so sa chluiche so. 2 neomataí fichead caite ar an gclog againn. Ceann amháin, an chéad ceann tráthnóna tar éis 3 neomataí ag teacht ón bpoc saor ansan aige Charlie Treen agus sé siúd a fuair an tarna scór chomh maith dóibh tar éis 15 neomataí, an ceann san ag teacht ón imirt agus 3 cinn curtha ar fóraoil acu ar an taobh eile de. Bhuel, sé scór as a chéile ón imirt aimsithe aige Corcaigh tráthnóna. Bhí siad ag. brath ar na pocanna saora sa chéad 15 neomat agus thosnaíodar ag teacht isteach sa chluiche ansan agus sé cinn curtha thairis an dtrasnán as a chéile acu ón imirt ach deis anois aige Charlie Treen an liathróid seo a chur thairis an dtrasnán agus, bhuel, 0-3 a chur suas ar chlár na scór. Caithfidh siad crud éigint anois a chur air roimis leath am. Ach beidh cóir na gaoithe acu sa darna leath, cuimhnigh air sin. Ceann san seolta isteach ansan aige, cuma na maitheasa ar an gceann san, an bhfuil? Déanta go maith aige. Bhuel, ceann an-mhaith ar fad fachta ansan aige Charlie Treen. Sin an t-aon fear atá tar éis na scóranna a dh'fháilt do Phort Láirge tráthnóna agus beidh Ken McGrath ag féachaint air sin ag leath am, is dócha. Arís Corcaigh imithe ag gearradh leis an bpoc amach anseo. Amach i dtreo uimhir a sé an fhoireann anseo. Tá gualainn le teacht anseo agus an ceann san bhfuil sé buaite thar ais aige Port Láirge arís. Caithfidh siad seilbh a dh'fháilt thar n-ais. Odhrán O'Regan imeacht síos ar an liathróid ansan. Bhfuil sé sin buaite aige Spellman i lár na páirce? Tá. Déanta go maith aige Evan Spellman an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais. Port Láirge anois sall ar taobh eile na páirce is é ag cailliúint ansan ach na coinníollacha ana-dheacair ar fad dos na himreoirí. William Buckley anois nach mór 50 méadar amach ón mbáide cóngarach don dtaobhlíne. Is é ag socrú síos ach blocáil déanta ar an liathróid san agus an ceann san curtha thairis an dtaobhlíne agus beidh seilbh anois aige Corcaigh ón bpoc taobhlíne. Agus 0-12 le 0-3 anois. Caithfidh Port Láirge anois a bheith cúramach ansan gan aon bháide a scaoileadh isteach roimis leath am. Cóngarach don dtaobhlíne ab é Diarmuid Healy atá thall ansan ag tógaint na ceann seo. Sé siúd atá ann ceart go leor. Raibh sé ag gearradh. Ceann san seolta isteach ansan aige, titfidh sé sin istigh, caithfidh siad a bheith cúramach na cosantóirí, bhfuil seilbh fachta ansan aige fear an chúinne do Chorcaigh tráthnóna, bhfuil sé caite thar an líne ansan, stracaithe chun talún, cad déarfaidh an réiteoir, ní déarfaidh sé faic in aon chor, seilbh aige cosantóirí Phort Láirge go dtí so, caithfidh siad an ceann so a ghlanadh, fear atá ag imirt istigh sa chúinne ansan, Conor Keane, caithfidh sé an liathróid so a ghlanadh anois is bheith cúramach, Scott Ryan anois agus briseadh déanta den liathróid san, tarraicthe chun talún ansan, cad déarfaidh an réiteoir anois, tar éis an ceann so agus arís tarraicthe an tarna babhta, caithfidh siad a bheith cúramach, níl éinne istigh ar an líne anois. Agus na cosantóirí ag déanamh go maith, bhí an t-ádh le Port Láirge an babhta san. Bhí an t-ádh leo nach raibh poc éirice géillte ansan is dóigh liomsa. Bhí stracaithe chun talún an dhá bhabhta ansan ag an mbáireoir ach, bhuel, bhí an t-ádh leo. Bhí an t-ádh leo is caithfidh tú é sin a thógaint nuair a thagann sé chugat. Evan Spellman ag imeacht i dtreo na liathróide, bhfuil sé sin buaite thar n-ais aige, déanta go maith aige. Cosantóirí ansan Phort Láirge ag déanamh go hiontach é sin a dh'fháilt thar n-ais agus, bhuel, dian go leor, cheapas fhéinig ansan. Bhuel, ní mise atá i mbun na feadóige in aon chor, ach Conor Doyle atá amuigh ansan do Thiobraid Árann tráthnóna. Á, cheapas féinig go raibh sé sin dian go maith ansan ar Evan Spellman. Yeah, bhuel, creidiúint do tosaithe Chorcaí, chuireadar an brú air. Agus, bhuel, ní raibh faic le déanamh aige ach cúpla coiscéim a thógaint agus cím anois athrú amháin á dhéanamh anois aige Corcaigh anso. Ross O'Sullivan ag imeacht síos anois anso i dtreo na taobh líne agus, bhuel, tá an geansaí caite uaidh aige. Agus cífimid anois an mbeidh sé ag teacht isteach anso. Is cíonn sibh anois age baile an báisteach atá ag titim anso tráthnóna. N'fheadar an méid báisteach atá tite anois le cúpla mí anuas. Is ana chreidiúint do Phort Láirge anso go bhfuil an gort ag féachaint go hiontach ar fad acu don gcluiche seo. Ach poc saor anois anso arís do Chorcaigh agus bhuel beidh siad ag faire ar 0-13 a chur ar chlár a scóir agus beidh Jack Leahy ag socrú síos anso. Ní chím Jack Leahy in aon chor, n'fheadar cá bhfuil sé imithe in aon chor. Tá sé ag teacht amach anois anseo chun é seo a thógaint, an bhfuil? Ní bhfuil, níl. Jack Leahy imithe i dtreo na taobh líne anseo anois, ait go leor, bhfuil rud éigin ag cur isteach air. Is cailliúint mór do Chorcaigh anois é seo má tá gortú ag cur isteach air. Címid anois, coimeádfaidh mé súil ar sin daoibh age baile. Ní dóigh liom go bhfuil mórán ag cur isteach air. Gortú fola nó rud éigint. Ach, bhuel, an t-aicsean a leanúint is é Mikey Finn atá amuigh cruinn díreach ar an 45 anois chun é seo a thógaint agus Jack Leahy, Jack Leahy, bhuel, ag teacht i dtreo na taobh líne anseo. Is é ag imeacht i mbun cainte bhfuil le Ben O'Connor. Ach Mikey Finn ag seoladh an ceann san isteach agus bhfuil sé sin cruinn? Tá sé sin cruinn go maith arís. Babhta amháin eile ag Corcaigh tráthnóna. Seacht neomataí fichead caite anseo agus siad na cuairteoirí atá atá ar a sáimhín só anseo ar gclár an scóir. 0-13 curtha suas acu, 0-3 go fóillín aige Port Láirge ach anois deis aige Mark Mahony an gearradh isteach anso. Déanta go hiontach aige. Seilbh anois aige anso. An féidir leo scór a dh'fháilt roimis leath am? Isteach leo. Bhí súnc sa drom ansan a dúirt an réiteoir agus poc saor géillte ansan agus beidh deis aige Charlie Treen scór a dh'fháilt anso roimis leath am agus bhuel Charlie ag féachaint an féidir leis ceann tapaidh a thógaint ach an réiteoir ag imeacht i mbun cainte arís anso. Is caithfidh Corcaigh anois a bheith cúramach anso. Ní hé Odhrán O'Regan in aon chor a bhfuil. Atá ag fáil cárta buí eile, ní hea, fear difriúil anois an babhta seo. Ach déanta go maith aige Mark Mahony amach chun cinn ansan leis an liathróid. Níos mó de sin anois ag teastáil sa darna leath agus cárta buí bronnta ansan ar 0-3 le 0-13 anseo ag Corcaigh sin ag druidim i dtreo leath ama. Tá istigh ina cheann aige Mac Geara. Níl, thairis an dtrasnán. Scór eile fachta aige. Sin é an ceathrú scór anois fachta aige. Uimhir 11 ansan do Phort Láirge. Tar éis nach mór hocht neomataí fichead caite ar an gclog anois is mé ag féachaint suas ar an gclog babhta amháin eile. Níl ach t-aon scór amháin ón imirt fachta ag Port Láirge anso sa chéad leath. Caithfidh siad a bheith cúramach anois anso cosantóirí Chorcaí is iad ag teacht amach. Seilbh anso fós acu bhfuil ceann san tite ar an dtalamh agus bhuel súnc eile fachta ansan. Anois tá iarracht anso aige Phort Láirge scór éigin a dh'fháilt roimis leath am. Caithfidh sé amach gearradh leis an gceann so. Ní féidir leis anois pasáil a dhéanamh agus ceann san seolta isteach ansan aige agus ceann eile curtha ar fóraoil. Bhuel bheifeá ag ceapadh go mbeadh iarracht éigin imeacht isteach ar bhád ansan dá mbeadh na súile oscailte ansan acu. Ach, bhuel, ceann eile imithe ar fóraoil, sin an ceathrú ceann anois curtha amú acu agus an poc amach le teacht ó Páidí O'Sullivan. Raghaidh sé fada, amach i dtreo lár na páirce is amach i dtreo Diarmuid Healy ach é buaite arís aige Port Láirge anso. Port Láirge dúisithe le cúpla neomat anuas agus bhí sé sin ag teastáil, sin ag druidim i dtreo leath am. An scór á aimsiú aige Corcaigh anso. Saoráideach go maith arís, ceann eile seolta isteach ansan, an ceann san buaite thar ais arís, Denis Cashman, an ceann san caillte aige, an ceann san seolta isteach, bhfuil scór eile ag teacht ón imirt anso, titfidh sé gearradh isteach i láimh Páidí O'Sullivan, is gan aon brú in aon chor air, raghaidh sé amach i dtreo an taobhlíne anso, amach i dtreo Dara O'Sullivan, captaen an fhoireann, ó, ó, bhuel, ceann san curtha amú arís ansan aige. Port Láirge agus beidh siad díomách leis sin. William Buckley anois, fear an daichead slat, cóngarach don dtaobhlíne, socróidh sé síos, an ceann san seolta isteach ansan aige ach an ceann san casadh ar taobh na láimhe clé, an bhfuil sé sin imeacht thairis an dtrasnán? Ní, tá sé curtha thairis an dtrasnán aige, an sprioc aimsithe babhta amháin eile anso aige fear an daichead slat Chorcaí tráthnóna agus 30 neomataí caite cruinn díreach ar an gcloch againn, beidh 3 neomataí sa bhreis. á chaitheamh anso sa chéad leath againn agus, bhuel, ceann eile curtha thairis an dtrasnán ansin. Is mór an méid na scóranna atá fachta aige Corcaigh anso leis an ghaoth sa chéad leath ach deis arís aige Port Láirge scór éigin a dh'fháilt roimis leath am. Anois tá buaite ar an gcosantóir anso acu. An féidir leo scór éigin a dh'fháilt? An t-am imeacht isteach ar 30 neomataí caite. Tarraing ar an liathróid anois is féidir scór a dh'fháilt. Fitzgerald istigh ar imeall na cearnóige. Patrick Fitzgerald ag scaoileadh bheidh ach blocáilte ar an líne ansan aige Páidí O'Sullivan. Ach, bhuel, an réiteoir imeacht i mbun cainte, an bhfuil mar gheall ar rud éigin a thit amach ansan. Ah, bhí iarracht ansan ar bháide aige Patrick Fitzgerald ach é caillte ansan acu. Deacair a dhóthain dos na himreoirí, is dócha, leis na coinníollacha scór éigin a fháilt isteach sa ghaoth is isteach sa bháisteach. Ach an réiteoir anois imeacht i mbun cainte arís, cífimid cad a déarfas sé. Seilbh aige Corcaigh go fóill. Seilbh aige Corcaigh go fóill anois anso. An liathróid istigh ansan aige Páidí O'Sullivan istigh sa chúl. Raghaidh sé fada, bí cinnte leis an gceann seo. Neomat amháin den am cúitimh gortaithe caite anseo. Agus, bhuel, féachaint síos ar an liosta scórála anseo, sé Jack Leahy fuair an chuid is mó dos na scóranna. Tar éis 20 neomataí, bhí nach mór 7 scór fachta ag an fear fhéinig. Ach, bhuel, an t-aicsean fós ag leanúint, níl deireadh fós leis na scóranna anseo roimis leath am. Cóngarach don dtaobhlíne anois ar taobh eile na páirce anseo. Seilbh arís aige Corcaigh anseo. An-láidir nuair atá siad ar an seilbh. Caithfear an méid san a rá. William Buckley amach fada leis an gceann seo. An ceann san seolta isteach ansan aige. Cóngarach don dtaobhlíne arís. Bhfuil an cosantóir ag buachtaint ar an gceann san? Níl. Arís cóngarach don dtaobhlíne. Leahy arís. Agus an ceann san curtha thairis an dtrasnán. An líne, bhíos chun a rá go bhfuil sé sin curtha thairis an dtrasnán ach níl go fóill. Seilbh anois aige Port Láirge babhta amháin eile. Daniel Lalor ag déanamh go maith ansan brú a chur ar an liathróid agus, bhuel, caithfidh siad seilbh a dh'fháil thar n-ais anois anseo Port Láirge. Agus uimhir 8 ansan, Evan Spellman ag déanamh go maith arís anseo. Ceann san a dh'fháilt Mark Mahony déanamh go hiontach. Caithfidh sé seilbh a dh'fháilt thar n-ais anois is scór a dh'fháilt roimis leath am anseo do Phort Láirge is an ghaoth ag ardú anseo. Beidh an ghaoth acu sa darna leath agus ceann eile caillte ansan acu. Beidh siad díomách leis sin. Seo chugainn arís Corcaigh, an ceann san seolta isteach gearr amach i dtreo an chúil a raghaidh sé an babhta so. Caithfidh siad a bheith an-chúramach istigh ansan. Raibh sracaithe chun talún ansan, ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. An cosantóir ansan, Conor Keane ag déanamh go maith é sin a dh'fháilt thar n-ais. Caithfidh sé a bheith cúramach anois anso. Níl ach 30 soicind le caitheamh sa chluiche so. Trasna a raghaidh sé arís. Is fear sa bhreis ansan ná Billy O'Connell. Fear a bhíonn ag imirt liathróid na láimhe, a deirtear liom. Agus Evan Spellman amuigh i lár na páirce. Seo fear amháin a bheidh ana-shásta leis an chéad leath curtha isteach aige. Is é ag fáilt na liathróide thar n-ais arís do Phort Láirge. Chaon babhta go bhfuil sé caillte acu go dtí so. Sracaithe arís ansan. An réiteoir ag scaoileadh leis anois anso roimis leath am. An fána imeacht isteach ar an réiteoir anois is dóigh liom an cupán tae a bheith aige. Ní theastaíonn ón réiteoir aon stop in aon chor sa chluiche so. Déanta go maith aige David Cremin. Liathróid a chur ina bhfearas ansan ach, bhuel, bhí Mark Mahony arís anso. Caithfidh Mark scór éigint a dh'fháilt agus ag cruthú éigint an ceann san seolta isteach i dtreo an fear dainséarach, Fitzgerald. Is é istigh istigh anso 20 méadar amach ón mbáide. Casadh amháin déanta aige, casadh eile déanta aige. An mbeidh báide le teacht anso? Beidh poc saor aige? Beidh rud éigint eile aige? Bhfuil scór le teacht anso? Tá scór le teacht. Cruinn díreach roimis leath am. An tarna scór ón imirt fachta cruinn díreach anso agus 3 neomataí is 30 caite ag an réiteoir an lae inniu againn anso agus scór fachta aige Patrick Fitzgerald ansan agus 3 neomataí Tá am cúitimh gortaithe caite anso sa chéad leath agus siad na cuairteoirí anso i bPáirc Uí Fhearchair tráthnóna, Corcaigh athá déanamh go hiontach ar fad anso ar chlár an scóir. Ar Richie na scóranna díobh anso aige sa bhosca tráchtaireachta. Bhuel, sé uimhir 13 ansan, Jack Leahy, a bhí ag déanamh damáiste anso sa chéad deich neomataí agus cúig scór curtha thairis an dtrasnán aige agus an cúig scór sin ag teacht ós na pocanna saora. Agus, bhuel, sé scór ón imirt cruinn díreach fachta aige Corcaigh ansan. Agus bhuel sin líne leath-thosach a fuair na scóranna dóibh ansan, ceann amháin ag teacht ó Diarmuid Healy, dhá scór ag teacht ó William Buckley agus ceann eile ag teacht ó uimhir 12 ansan, Tadhg O'Connell. Siad na scóranna athá déanamh a damáiste ar chlár an scóir go dtí so ach bhuel cóir na gaoithe ag Corcaigh anso sa chéad leath. Bí cinnte go mbeidh athrú éigint ar an scéal sa darna leath mar, ag féachaint síos ar an liosta anso, Beidh Charlie Treen, is dócha, i lár gach aon rud a raghaidh go maith dóibh sa darna leath agus, bhuel, Patrick Fitzgerald dúisithe le cúig neomataí anuas agus cífimid anois cad a thitfidh amach sa darna leath anso agus, bhuel, ualach le déanamh aige Port Láirge ag leath am chun crot éigin a chur ar an gcluiche seo ach an ghaoth agus an báisteach acu anso, Corcaigh 0-14, Port Láirge 0-5. Go dtí seo aige. An féidir leis scór a dh'fháilt ón imirt? É socraithe síos 45 méadar amach ón mbáide ó taobh na láimhe clé. Bhfuil sé sin imeacht thairis an dtrasnán? Tá an brat bán imithe in airde. Babhta amháin eile. Seo chugainn Corcaigh arís. Babhta amháin eile, 45 méadar amach ón mbáide. Sa socrú síos, an ceann san caite suas aige. Bhfuil sé sin ag imeacht thairis an dtrasnán? Agus tá ceann eile fachta aige Corcaigh anseo. Mahony, Mark Mahony anois, cad a dhéanfaidh sé? Tugtha amach arís isteach i dtreo Treen arís. Féidir le Charlie socrú síos píosa beag eile. Bhfuil sé sin ag imeacht thairis an dtrasnán? Tá, scór fachta aige. Chun cinn, déanta go maith ansan acu. An tseilbh a choimeád, na cosantóirí do Phort Láirge ag titim siar ach seo chugainn fear amháin anois is féidir leis scór a dh'fháilt agus déanta go maith ansan acu. Aige Tadhg isteach an láimh ansan, 40 slat amach ón mbáide. Casann sé timpeall agus an sprioc á dh'aimsiú. Babhta amháin eile, bhuel, tá sé sin déanta arís acu. David Cremin. Seilbh anois aige Jack Leahy. Seo chugainn fear na pocanna saora. Ceann amháin ón imirt aige. Bhfuil sé chun an tarna ceann a dh'fháilt? Bhfuil sé sin tomhaiste isteach sa ghaoth aige? Tá! Ceann eile fachta ón imirt. Sin é Corcaigh an-láidir ar fad agus tarraicthe siar ansan agus n'fheadar cad a bhí istigh ina cheann ansan aige an tarrac siar sin a dhéanamh agus riail an bhuntáiste in úsáid ag an réiteoir. Agus ceann eile fachta. Cóngarach don dtaobhlíne, socróidh sé síos, an ceann san seolta isteach ansan aige ach an ceann san casadh ar taobh na láimhe clé, an bhfuil sé sin ag imeacht thairis an dtrasnán? Ní, tá sé! Cur Fitzgerald istigh ar imeall na cearnóige, Patrick Fitzgerald ag scaoileadh fé ach blocáilte ar an líne ansan aige Paudie O'Sullivan. Ach bhuel, an réiteoir ag imeacht i mbun cainte, an bhfuil? Amach ón mbáide, casadh amháin déanta aige, casadh eile déanta aige, an mbeidh báide le teacht anso? Beidh poc saor aige, beidh rud éigin eile aige, bhfuil scór le teacht anso? Tá scór le teacht, cruinn díreach roimis leath am. Craobh Fé 20 na Mumhan agus, bhuel, siad na cuairteoirí atá tar éis an raic agus an díol ar fad a dhéanamh anseo sa chéad leath ar an gclár scór agus ag féachaint síos ar na nótaí anseo scríte amach agam, sé Jack Leahy istigh sa chúinne, 0-7 fachta aige siúd agus, bhuel, 0-5 ag teacht ós na bpocanna saora agus Diarmuid Healy, dhá scór aige siúd ón imirt agus William Buckley é siúd chomh maith ag iompú na liathróide thairis an dtrasnán go saoráideach anseo sa chéad leath. Le cóir na gaoithe anseo gan dabht sa chéad leath. Do Phort Láirge sa chéad leath, sé Charlie Treen a d'aimsigh ceithre scór, trí cinn ag teacht os na pocanna saora agus an t-aon scór amháin fachta aige Patrick Fitzgerald. É siúd dúisithe agus tagtha isteach sa chluiche píosa beag anseo sa chéad leath agus an liathróid cruinn díreach caite isteach ag an réiteoir anseo Conor Doyle agus away linn anseo don darna leath. Seilbh ana-thábhachtach anois do Phort Láirge anseo. Pé gaoth a bhí ann sa chéad leath, tá sé fós ann, bí cinnte de san. Agus, bhuel, an báisteach ag titim go trom anseo ag leath am agus seilbh ag Corcaigh arís anseo, cóngarach don dtaobhlíne. Cillian Tobin ag cur an liathróid san chun cinn, cárta buí aige siúd, caithfidh sé a bheith cúramach. Cé a gheobhaidh seilbh anois anseo? Cosantóirí Phort Láirge ag obair ana-chruaidh ar fad chun seilbh a dh'fháilt thar n-ais. Bhfuil sé fachta arís ag an fear a chuir an liathróid isteach? Tá, Cillian Tobin, agus an ceann san caillte ansan aige. Bhfuil sé sin fachta thar n-ais aige Dara Walsh? Déanta go maith ansan acu seilbh a dh'fháilt thar n-ais ach an réiteoir ag rá, bhuel, bhuel, poc saor eile géillte ansan. An réiteoir dian go maith anois anseo ar na pocanna saora anseo sa chluiche seo go dtí so, caithfidh mé an méid san a rá. Ach bhuel, sé siúd atá i mbun na feadóige ach beidh deis anseo aige Corcaigh arís scór eile a dh'fháilt anseo. Agus Jack Leahy ag socrú síos chun é seo a dh'fháilt anois anseo. 7 scór fachta sa chluiche seo go dtí so aige. Sin neomat amháin caite anseo, cruinn díreach sa darna leath. Jack Leahy anois, an ghaoth ag séideadh. Cruinn díreach anois is dócha síos na páirce anseo agus tá casadh beag air gach aon cúpla neomat. Jack Leahy ag cromadh síos an ceann san curtha isteach ansan aige, bhfuil sé sin imeacht ar taobh na láimhe clé agus ar fóraoil? Níl, curtha thairis an dtrasnán babhta amháin eile aige ach bhuel ceann eile á aimsiú aige ós na pocanna saora ach bhuel. Déanta go maith aige Corcaigh an chéad scór den darna leath a dh'fháilt. An ceann san seolta amach i dtreo lár na páirce arís. An seilbh ana-thábhachtach anois do Phort Láirge chun teacht ar ais sa chluiche so. 0-15 le 0-5 ar chlár na scór. Seilbh ag Corcaigh arís. An ceann san curtha chun cinn acu. Cé a gheobhaidh seilbh air seo? Gheobhaidh an taobh líne seilbh air sin. Ach an ceann san curtha amú ansan aige Corcaigh anso. Is a féachann siad an liosta dhá cheann curtha amú acu sa darna leath, iarrachtaí ar scórála agus ceithre cinn curtha amú aige Phort Láirge go dtí so sa chluiche. Anois an iarracht ón dtaobhlíne á thógaint anois aige Port Láirge anseo. So socrú síos píosa beag an ceann san curtha síos na páirce ansan déanta go maith acu. Seilbh fachta thar n-ais arís aige Corcaigh ansan na cosantóirí ag déanamh go maith. Anois beidh deis aige Port Láirge gearradh tríd anseo. Ana-luas anois sa bhfear so. Agus cúpla stracadh á dhéanamh ansan ach ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. Cheapas féinig go raibh poc saor géillte ansan ach ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. Ach bhuel. Suas na páirce arís le Corcaigh anso agus an ceann san curtha i bhfearas ansan go hiontach ar fad ach seilbh anois aige David Cremin. Cad a dhéanfaidh David? An ceann síos aige agus, bhuel, sé sin fachta thar n-ais aige na cosantóirí. Déanta go maith ansan acu. Dhéanadar go maith é sin a dh'fháilt thar n-ais. Ach, bhuel, caithfidh toradh éigint anois a dh'fháilt anois ar an liathróid anois anso, cóngarach don dtaobhlíne. Féidir an liathróid anois a chur i bhfearas anso. Cillian Ryan ab é atá ar taobh eile na páirce anso. Deacair é a fheiscint anois anso sna soilse ag titim anuas ansan orthu. Isteach i dtreo lár na páirce, déanta go maith acu, bhfuil sé sin fachta arís aige Mark Mahony? Níl. Cóngarach don dtaobhlíne anois, caithfidh siad a bheith cúramach anseo. Amuigh i lár na páirce cruinn díreach, seolta isteach ansan aige Port Láirge, titfidh sé seo isteach i mbéal an bháide, caithfidh an báideoir a bheith cúramach mar tá Patrick Fitzgerald istigh ansan. Déanta go maith aige Páidí O'Sullivan. Tiocfaidh Corcaigh amach arís, babhta amháin eile agus seilbh acu agus cosantóirí Chorcaí ana-láidir ar fad ar fad. Darragh O'Sullivan, captaen an fhoireann, cóngarach don dtaobhlíne, an liathróid sin ag preabadh ansan istigh. Ansan, cóngarach don dtaobhlíne ach déanta go hiontach ansan aige William Buckley é sin a dh'fháilt thar n-ais agus taobh leis anso Billy O'Connell agus, bhuel, iarracht déanta ansan an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais. Cúpla sunc á chaitheamh anois ansan aige na himreoirí. An seilbh fachta thar n-ais ansan aige uimhir 7 ansan Cillian Tobin. Níl. Seilbh arís aige Port Láirge ach an ceann san gearrtha amach arís. Ana-útamáil ar siúl anois aige na himreoirí seo. Bhfuil sé fachta aige? Cóngarach don dtaobhlíne anois anso. Cúpla gualainn ansan, camáin amháin caillte ansan, uimhir 15 ansan, Eoin O'Leary ab é, Chip na liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais, déanta go maith aige, uimhir 10 ansan, Seán Mackey, na liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais agus an ceann san caillte arís aige Port Láirge anso, gach aon uair go gcuireann siad an liathróid ar ais arís, cailleann siad an babhta amháin eile agus an ceann san tite ar taobh na láimhe deise agus ar strae ansan. Ach Port Láirge, beidh siad ana-dhíomách ar fad leis an seilbh. Níl aon luach á chur ar an liathróid in aon chor acu nuair a bhíonn sé acu. Ceann san seolta amach i dtreo Mark Mahony ansan ach bhuel súncín sa drom fachta aige Mark ansan agus an cosantóirí do Chorcaí ana-láidir ar fad ar fad ana-thógtha leo go dtí so gan dabht ochtar ón fhoireann a bhuaigh anuraidh fós ar fáil do Ben O'Connor i mbliana seachtar acu amuigh ar an bpáirc tráthnóna. Is mór an méid é sin. Is an amach gearra leis seo is triail rud éigin a dh'fháilt amach as. Déanta go maith ansan aige. Billy O'Connell cóngarach arís. San ag imirt na taobhlíne anseo. Caithfear an liathróid seo a chur i bhfearas níos ná tá poll ansan agus gach aon. Díol uair go mbíonn an liathróid buaite thar n-ais aige Port Láirge, cailleann siad seilbh. Jack Leahy anois, 50 méadar amach ón mbáide, deas íseal, bhfuil sé sin imeacht thairis an dtrasnán agus an polla buailte ach, bhuel, riail an bhuntáiste in úsáid ag an réiteoir agus cruinn díreach seasta ar a 65 a mbeidh sé ag tógaint an poc saor so. Agus, bhuel, Port Láirge, mar a bhí luaite ansan agam gach aon uair go bhfaigheann siad seilbh, tá siad ag tabhairt an seilbh cruinn díreach ar ais do Chorcaigh tráthnóna agus ní féidir teacht aniar a dhéanamh ar chlár na scór muna bhíonn an liathróid agat. Jack Leahy anois ar an líne 65 anseo. An báisteach stopaithe go fóill. Ní fada uainn is dócha, píosa beag eile. Beimid ar fad suite istigh tráthnóna amáireach is dócha leis an aimsir atá tugtha dúinn. Jack Leahy anois, 65 méadar amach ón mbáide. 8 scór sa chluiche go dtí so. Tá ag lorg an naoú scór anois. Ceann san seolta isteach ansan aige. Bhfuil a dhóthain de aige isteach sa ghaoth. Is an ceann san ag féachaint go maith an bhfuil. Ceann eile aimsithe ansan aige. Féachaint ar an gclog anso. 5 neomataí caite sa darna leath. Agus bhuel, 0-16 le 0-5 go fóill. Scott Ryan anois. Raghaidh sé fada arís leis an gceann seo. Amach i dtreo an chúinne. An rás sin buaite aige Fitzgerald arís anseo. Bhfuil seilbh tugtha ar ais arís aige Port Láirge anois anseo. An riail an bhuntáiste in úsáid ag an réiteoir. Déanta go maith ansan aige. B'é Michael Morrissey a bhí ann. Déanta go maith aige. Seilbh a dh'fháilt ansan agus, bhuel, ag iarracht anois aige Charlie Treen scór éigin a dh'fháilt. An bearna sin a laghdú síos píosa beag eile. Dá mbeidís ábalta, b'fhéidir, báide nó dhó a dh'fháilt, bheadh teacht aniar ar siúl acu. 0-16 le 0-5 ar chlár na scór, sé neomataí caite anso sa darna leath. Charlie Treen anois anso, 45 méadar amach ón mbáide, deacair go leor is dócha an uillinn anso, ach bhuel, címid cad a dhéanfaidh sé. Beidh cóir na gaoithe anso aige. Charlie ag socrú síos anois píosa beag anseo agus beidh sé cinnte an ceann seo a chur thairis an dtrasnán. Tá taithí ag an bhfear seo a bheith ag imirt anseo amuigh ar an bpáirc seo agus an ghaoth is gach aon rud eile a bhíonn ar siúl. Tite sé gearr istigh i mbéal an bháide, an féidir le Port Láirge báide a dh'fháilt? Déanta go maith ansan acu. Rud éigin a chur ar an liathróid san. Morrissey imeacht isteach ansan. B'é Fitzgerald atá istigh ina theannta. Tá. Sin an buaite ansan acu arís. Babhta amháin eile déanta go maith. Bhí stracadh ansan. Ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. Súnc ar an dtalamh anso agus, bhuel, poc saor anso géillte arís ag cosantóirí Chorcaí. Beidh scór anois le teacht anso. An cífimid an chéad scór sa darna leath anso do Phort Láirge? Cífimid anois i gceann soicind amháin. Tá fear na pocanna saora tagtha aniar anso. Bhuel, is é Pat Fitzgerald atá á thógaint. Raghaidh sé tapaidh. Curtha thairis an dtrasnán aige. Curtha thairis an dtrasnán ansan aige. Patrick Fitzgerald, ní raibh sé ag fanacht anso le Charlie Treen teacht sall chun an ceann san a thógaint thar deabhair. 10 bpointe anois idir na foirne anso. Brú á chur anois ar an bpoc amach níos fearr anois anso aige Phort Láirge. Tá crot níos fearr air anois anso. Páidí O'Sullivan, raghaidh sé gairid. Raghaidh sé amach i dtreo an taobhlíne anso, istigh sa chúinne atá siad arís, babhta amháin eile. Beidh captaen Éireann, captaen an fhoireann Darragh O'Sullivan atá ansan, beidh Tom O'Connell, Billy O'Connell atá seasta taobh leis an liathróid anso agus é fachta thar n-ais aige. Agus arís é fachta anseo aige Jack Twomey anois, an féidir le Jack scór éigin a dh'fháilt an ceann féig aige agus tá rudaí ag osclú suas anseo do Phort Láirge, bhfuil an báide anseo le baint leis seo? Níl agus bhuel bhí deis ansan acu scór a dh'fháilt anseo, cheapas fhéinig go raibh, ba cheart go mbeadh an réiteoir an riail an bhuntáiste sin a dh'úsáid agus bheadh deis acu scór a dh'fháilt anseo ach beidh ceann eile anois le teacht anseo. Agus cífimid an féidir leo an ceann seo a chur thairis an dtrasnán agus beidh 0-7 acu. Le cóir na gaoithe ní bhí deireadh sa chluiche seo fós. Agus bhuel, ceann méid san sprioc aimsithe ansan aige. Charlie Treen ab é, sea. Poc amach anois le teacht anseo ó Paudie O'Sullivan. Amach i dtreo lár na páirce arís, raghaidh siad Corcaigh titithe siar píosa beag anseo, píosa beag den luas imithe amach as an imirt acu sa darna leath go fóillín. Ach déanta go maith ansan aige Port Láirge an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais is arís cóngarach don dtaobhlíne caithfidh sé teacht isteach píosa beag eile anois, cúpla fear sa bhreis anseo, Mark O'Mahony imeacht isteach anseo, an féidir leo scór a dh'fháilt, an féidir leo báide a dh'fháilt, is iad ag gearradh isteach anseo agus, bhuel, beidh cárta le feiscint anseo againn. Beidh cárta le feiscint anseo againn. Ní féidir é sin a dhéanamh. Stracadh chun talún anseo is é imeacht isteach i mbun cainte arís an réiteoir gan dabht. Tá beirt anseo ar cárta buí anois ag Corcaigh anseo. Caithfidh siad a bheith cúramach. Seo chugainn an fear atá ag imirt istigh sa chúinne is dóigh liom. Darragh O'Sullivan a bheidh ann. Sé, sé siúd atá ann ceart go leor. Agus bhuel, cárta buí bronnta ansan. Ar cosaint sin triúr anois atá ar cárta buí ag Corcaigh, caithfidh siad a bheith caithfidh siad a bheith cúramach anseo. Ionadaí á dhéanamh anois anseo aige. Port Láirge anois i gceann soicind amháin is an ceann san curtha thairis an dtrasnán don tríú scór sa darna leath anois anseo. Michael Morrissey tugtha amach as an imirt anseo aige Port Láirge agus isteach le Conor Tobin. Anois ag teacht aniar anseo againn, trí scór anois, bhuel, Port Láirge ag buachtaint an darna leath anseo. Ceann san seolta fada anois aige Paudie O'Sullivan, babhta amháin eile. Arís, seilbh ana-thábhachtach ar fad, is é buaite aige Corcaigh ansan arís anois anseo. Cén rogha a bheidh aige? An ceann san seolta isteach i dtreo an mbáireoir agus go saoráideach agus gan aon brú in aon chor ar Scott Ryan, an ceann san fachta ar ais ansan aige agus é buailte amach i lár na páirce arís, seilbh fachta ar ais aige Mark Mahony. Mark Mahony ag féachaint chun cinn, caithfidh sé scaoileadh fé. Bhfuil an ceann san blocáilte? An titfidh sé seo gearr istigh i mbéal an bháide agus curtha ar fóraoil? Is cosúil go bhfuil iarracht eile curtha ar fóraoil aige Port Láirge. Tráthnóna, sin é an cúigiú ceann anois imithe ar strae ansan orthu. Agus, bhuel, útamáil ar siúl amuigh i lár na páirce anois anso. Ní raibh an réiteoir ag féachaint air sin in aon chor. Seilbh ana-thábhachtach arís. Bhfuil sé sin buaite aige Diarmuid Healy. Déanta go hiontach aige an láimh a chur síos ansan. Ana-bhlocáil ansan aige uimhir 12 ansan. B'é Mark Mahony a bhí ann an babhta san agus arís ceann eile dos na himreoirí imithe chun talún anso. Charlie Treen an babhta so. Beidh cárta buí á bhronnadh anois anso ag an réiteoir. Bí cinnte de san. Ní féidir é sin a dhéanamh cruinn díreach in aice leis an réiteoir chomh maith agus, bhuel, beidh iarracht anois aige Corcaigh ar na bollaí arís agus, bhuel, féachaint isteach ansan. Níl ach duine amháin fágtha istigh ar imeall na cearnóige acu agus, bhuel, Odhrán O'Regan éirithe ón dtalamh ansan. Níl aon athrú déanta aige Corcaigh anso go fóillín. Dos na himreoirí níl aon ionadaí á dhéanamh go fóill acu. Thógadar amach Jack Leahy i gcomhair neomat amháin ansan sa chéad leath. Seo chugainn an fear a bhí díreach luaite anseo agam. Tá dhá scór fachta sa darna leath aige ós na pocanna saora. Níl aon scór ón imirt go dtí seo sa darna leath aige Corcaigh sa darna leath. Cífimid anois Jack Leahy ag socrú síos anois anseo. Deich neomataí cruinn díreach caite. An féidir leis an ceann seo a chur thairis an dtrasnán? An ceann seo íseal. An féidir le Scott Ryan imeacht in airde? Ní féidir mar tá sé curtha thairis an dtrasnán agus tomhaiste go hiontach ar fad aige an fear dainséarach do Chorcaigh tráthnóna, Jack Leahy. An-chruinn ar fad ós na pocanna saora. Ní féidir aon phoc saor a ghéilleadh mar tá sé siúd ag cur gach aon liathróid thairis an dtrasnán go fóill. Ní dóigh liom go bhfuil aon cheann curtha amú aige. Arís, seilbh arís aige Port Láirge anso, cóngarach don taobh eile na páirce anso. An féidir leo scór a dh'fháilt? An ceann san íseal go maith, an bhfuil sé sin imithe amú arís? Babhta amháin eile, bhuel, lag-iarracht ansan ó Phort Láirge agus ceann eile caillte ansan acu. Beidh siad díomách leis sin. Agus cím thíos ansan Ken McGrath agus, bhuel, Dan Shanahan, níl siad róshásta in aon chor leis sin. Iarracht eile caillte ansan acu agus bhí spás acu rud éigin a chur leis an liathróid san. Odhrán O'Regan anois, amuigh i lár na páirce, cóngarach don réiteoir, bhuel, cúpla coiscéim tógtha ansan aige. Bhí lucht leanta Phort Láirge ag rá go raibh poc saor géillte ansan. Is cuma dainséarach anois ar son na gcosantóirí ag stracadh ansan. Beidh poc saor acu, an ceann san seolta isteach arís babhta amháin eile agus gan aon straen in aon chor. Cím Jack Leahy ag siúl trasna chun é seo a thógaint agus beidh sé seo ag imeacht thairis an dtrasnán mar an cuma ann nach gcuireann sé seo an iomarca liathróidí amú. Nach mór 25 méadar amach ón mbáide anois, bhuel, socróidh sé síos agus, bhuel, féachaint ar chlár na scór, 0-17 le 0-8. Táimid comhscór anseo sa darna leath. 0-3 an taobh. Agus Jack Leahy, bhuel, trí cinn, thosnaigh sé an chluiche seo le trí cinn ós na pocanna saora tógtha aige. Tá trí cinn fachta sa darna leath anseo acu chomh maith. Ionadaí á dhéanamh aige Phort Láirge anois anseo i gceann soicind amháin. Cím beirt thíos ansan ag taobh suas, uimhir a 23 ansan do Phort Láirge. Joseph O'Keefe ag teacht isteach anois i gceann soicind amháin. Tá an geansaí caite uaidh aige, bhfuil sé sin curtha amú ansan aige Jack Leahy? Tá, bhuel, mallacht an tráchtaire ansan ormsa. Agus, bhuel, cóngarach don dtaobhlíne anois anso, 0-17 le 0-8 ar chlár na scór againn. Caithfidh Port Láirge toradh éigin a dh'fháilt anois anso ar an iarracht seo. Charlie Treen arís anso thíos ar an dtaobhlíne. An féidir leis a bheith cruinn anso? An maor líne ag rá leis ná tóg aon cúpla coiscéim sa bhreis. Port Láirge ag seo, féach síos ar an líne anseo, bhuel, bhí sé luaite ansan go raibh Joseph O'Keefe le teacht isteach, tá sé siúd ullamh anois i gceann soicind amháin is beidh sé chugainn anois anseo ar an imirt, uimhir a 9 á thógaint amach aige Port Láirge, b'é Dara Walsh. Ceann san seolta isteach aige Charlie Treen, bhfuil sé cruinn, beidh an brat bán ag imeacht in airde, ní bheidh, á iarracht eile caillte ansan acu. Bhuel, mí-ádh ansan leo an babhta san. As céim athrú amháin á dhéanamh anois aige Port Láirge anseo, uimhir a 9 á thógaint amach acu, sin Dara Walsh agus isteach le uimhir a 23 ansan, Joseph O'Keefe. I measc na cosantóirí atá Joseph ag imeacht do Ben you know. Tá cúpla athrú á dhéanamh acu. Tá Billy O'Connell ag imeacht siar agus tá Joseph O'Keefe imithe amach i dtreo Bhuel, uimhir a sé, is dóigh liom go mbeidh sé ag imirt ansan. Tá sé i mbun marcála anois i gceann soicind amháin, ach cífimid anois. Seilbh anois fachta aige Joseph anseo, é cruinn díreach isteach ar an imirt. Seilbh anois aige Port Láirge, 50 méadar amach ón mbáide. Caithfidh, caithfear scór a dh'fháilt ón áit so. An ceann san seolta isteach ar imeall na cearnóige. An féidir leo báide a dh'fháilt? An féidir leo toradh éigin a dh'fháilt anois anseo? Bhí an t-ádh leo an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais an raibh na cosantóirí. Bhí, agus go saoráideach arís anseo, Kevin Lyons ag teacht amach leis an liathróid. Agus cosantóirí Chorcaí an-láidir ar fad ar fad. Gach aon liathróid a bhfuil ag imeacht isteach, tá siad ag buachtaint air sin. Tá cosaint agus traenáil á dhéanamh acu air sin, bí cinnte de san. Ach bhuel, cé a gheobhaidh seilbh anseo? Arís é fachta thar n-ais ansan aige fear an clogad buí, tá mé fá deir seo, Cillian Ryan, amach i dtreo fear eile atá ag caitheamh clogad buí eile, Evan Spellman amuigh i lár na páirce. Seilbh anois aige O'Keefe, tá sé cruinn díreach tar éis teacht isteach, raghaidh sé ag gearradh isteach ansan ar i dtreo an 21 ach é gearrtha amach arís aige cosantóirí Chorcaí go saoráideach anso. An neart atá istigh ansan acu le taispeáint sa chluiche seo. Agus an méid san déanta acu. Seilbh arís aige Mikey Finn amuigh i lár na páirce. Cad a thitfidh amach ar an liathróid seo? Seilbh arís aige Port Láirge. Caithfidh siad a bheith cúramach anois anseo gan an liathróid seo a chailliúint. Jack Twomey, 50 méadar amach ón mbáide. Is é seolta isteach ansan aige. Lag-iarracht isteach i dtreo an fear a tháinig isteach ansan cúpla soicind ó shin. Sin Conor Tobin. Cé a gheobhaidh seilbh anso? Na cosantóirí ag déanamh go maith. Cheapas féin go raibh stracadh ansan. Ní dúirt sé faic in aon chor. Beidh poc saor á dhíol anois anso is dóigh liom féin i gceann soicind amháin. Sea, déanta go hiontach ansan aige sna tosaithe. Casadh a chur ar an liathróid san. Agus, bhuel, ceann go saoráideach anois le caitheamh thairis an dtrasnán. Agus rud amháin a bheidh ag cur isteach ar lucht bainistíochta Port Láirge ná nach bhfuil aon scór sa darna leath fós fachta acu ón imirt agus 15 neomataí caite ar an gclog againn. Beidh siad ana-dhíomách leis sin is ag féachaint síos ar an liosta anseo ón chéad leath, ní bhfuaireadar ach dhá scór ón imirt ach beidh siad díomách leis sin. Agus ag féachaint síos ar an dtaobhlíne, tá fear eile anois ar tí le teacht isteach anseo i gceann soicind amháin. An raghaidh sé i gcomhair báide anseo? Cífimid cad atá istigh ina cheann aige Charlie Treen anois. Caithfidh sé is dócha scaoileadh fé. Déanta go maith ansan aige na cosantóirí. Blocáil a dhéanamh ar an líne ansan. Glanta amach ansan aige Cillian Tobin arís. Tá sé fós istigh ina láimh aige. Caithfear a bheith cúramach cóngarach don bháide. Patrick Fitzgerald istigh ansan chomh maith. Caithfidh siad a bheith an-chúramach anois. Amach i dtreo na taobhlíne atá siad agus, bhuel, buaite arís ansan aige na cosantóirí. Thíos ar an dtaobhlíne os mo chomhair anso tá uimhir 19 anso, Scott Fleming. Ní fada uainn go mbeidh sé siúd ag imeacht isteach ar an imirt do Phort Láirge agus is féidir leis siúd cúpla scór a dh'fháilt agus crot éigin a chur ar chlár na scór. Duine de na himreoirí sínte ar taobh eile na páirce anso, iarracht á chaitheamh isteach anso i dtreo Scott Ryan ach déanta go hiontach aige Scott an liathróid sin a ghlanadh ansan i dtreo na cosantóirí ansan, Conor Keane, cóngarach don 45 anois athá sé, raghaidh sé ag gearradh amach i dtreo an fear athá ag imirt le uimhir a sé ar a dhrom aige, Billy O'Connell. Cad a thitfidh amach anso? Suas na páirce raghaidh Port Láirge. Caithfidh siad scór a dh'fháil. Charlie Treen anois is é ag gearradh isteach anso. Caithfear toradh éigin a dh'fháilt anois anso ar an ngluaiseacht. Suas na páirce leo. Pé thall ansan a bheidh Mark Mahony, b'é athá sínte ar an dtalamh. Cífimid i gceann soicind amháin anois cé athá thall ansan. Agus 0-17 le 0-8 go fóill ar chlár na scór againn. Cé a gheobhaidh seilbh? Ní dúirt an réiteoir faic in aon chor an t-achar sin. Babhta amháin eile, 1,000 babhta tráthnóna, go bhfuil an liathróid imithe chun cinn aige Port Láirge agus siad cosantóirí Chorcaí atá ag teacht amach leis an liathróid arís. Suas na páirce leo agus riail an bhuntáiste in úsáid ag an réiteoir agus beidh deis anois aige an dá sa bhinse anseo, uimhir 19 ag teacht isteach ansan, sé siúd Scott Fleming a b'é Brian Callaghan, tá an brón orm, atá ag teacht isteach, Seán Mackey ag teacht amach. Agus do Chorcaigh, sé uimhir a 22 atá ag teacht isteach dóibh siúd, sin Adam O'Sullivan, agus uimhir a 19 ag teacht isteach chomh maith. Agus, bhuel, cúpla ionadaí á chaitheamh isteach anois aige an dhá bhinse seo. Agus uimhir a 12 á thógaint amach ansan acu chomh maith. Seo Tadhg O'Connell agus Cillian Tobin á thógaint amach as an imirt anseo aige Corcaigh tráthnóna agus isteach le uimhir a 19 ansan, sin Peter O'Shea. Agus isteach le uimhir a 22 ansan, Adam O'Sullivan. Bhuel, bhí conspóid i mbealach ar an fear óg sin seachtain ó shin nuair nach tugadh cead dó imirt, is dócha, sa chluiche mór sin a bhí ag na scoil ansan tseachtain seo imigh tharainn agus bhí, bhuel, bhí Ben O'Connor sa pháipéar an tseachtain seo ag rá nár dúirt sé faic in aon chor i mbealach ar an gcluiche san le aon imreoir. Agus, bhuel, is dócha go mbeidh sé sin agat i gcónaí ag leibhéal idirchontae agus idir na scoileanna agus na gclubanna. Ansan seolta isteach ansan aige, lag-iarracht arís anseo acu. Scott Ryan anois ag féachaint chun cinn agus arís ag féachaint síos ar na mbinse. Tá beirt nó triúr eile le teacht isteach anois i gceann soicind amháin. An dhá bhinse á chaitheamh isteach aige an lucht bainistíochta thíos ansan, Ben O'Connor agus Ken McGrath ag caitheamh isteach na himreoirí anois chun athrú éigin a dhéanamh. Ach Jack Twomey, ceann san caillte arís ansan acu agus suas na páirce le Corcaigh babhta amháin eile. I mbothal lár na páirce atá siad. An féidir leo scór a dh'fháilt? Fear a tháinig isteach soicind amháin ó shin, titfidh sé seo gearradh isteach i mbéal an bháide. Scott Ryan déanta go hiontach aige. É siúd ag imirt go maith istigh sa bháide do Phort Láirge tráthnóna is é ag déileáil le gach aon liathróid a chuaigh isteach chuige. An bhfuil seilbh fachta aige Twomey anois babhta amháin eile? Níl. Cóngarach don dtaobhlíne anois. Caithfidh siad a bheith cúramach anso. Déanta go maith aige Charlie Treen an liathróid sin. a chaitheamh isteach in áit dainséarach. Bhfuil sé sin buaite aige Port Láirge anois anso. Bhí stracadh á dhéanamh ansan aige sna cosantóirí agus an ceart ar fad ag an réiteoir. Agus, bhuel, ag féachaint síos anso os mo chomhair, uimhir a 23 agus uimhir a 24 le tí teacht isteach do Chorcaigh anois i gceann soicind amháin. Sé siúd Ross O'Sullivan ó Chumann na bPiarsaigh ansan agus Barry Walsh, col ceathar le Ben Walsh, an bheirt acu san ag imirt i mbothal lár na páirce uair amháin lena chéile. Ach, bhuel, Ben Walsh, tháinig sé siúd amach as na gradaim mionúir i mbliana. Agus thíos ar an dtaobhlíne anseo, Barry Walsh agus Ross O'Sullivan, ní fada uathu siúd le teacht isteach anois. Agus seilbh anois aige Port Láirge, an féidir leo scór a dh'fháilt? Caithfear é seo anois is dócha a chur i dtreo an mbáide. Sa seolta isteach ansan agus thairis an dtrasnán aige Charlie Pé. Cé eile ach Charlie Treen, ceann eile fachta ansan aige. Agus cúpla athrú á dhéanamh anois anseo. Uimhir a 24 le teacht isteach ansan, Barry Walsh, é siúd imeacht isteach sa chúinne in áit Eoin O'Leary. Agus, bhuel, uimhir a 23 anois, Ross O'Sullivan ag teacht isteach chomh maith. Cífimid cá bhfuil sé siúd imeacht is é siúd imeacht isteach sa chúinne in áit Jack Leahy. An damáiste déanta ag Jack Leahy ar chlár na scór go fóill sa chluiche seo. Bhuel, 3 scór fachta aige Corcaigh sa darna leath agus an 3 scór sin fachta ós na pocanna saora agus, bhuel, do Phort Láirge tá uimhir a 22 ag teacht isteach, Jack Power, agus uimhir a 8 á thógaint amach acu. Sin uimhir a 28 ansan, Evan Spellman. Bhí sé siúd go maith tráthnóna. Caithfear an-chreidiúint a thabhairt dó. Bhí sé ag obair an-chruaidh i mbothal lár na páirce chun seilbh a dh'fháilt thar n-ais do Phort Láirge tráthnóna. Ní raibh na scóranna le teacht ach is cuma. Bhí sé ag obair an-chruaidh. Caithfear creidiúint a thabhairt dó. Seilbh i mbothal lár na páirce babhta amháin eile. É fachta anois aige Port Láirge. Brian Callaghan. Cad a dhéanfaidh Brian? Ah, cúpla coiscéim tógtha sa bhreis ansan aige. Cinneadh an réiteoir ag cur isteach ar lucht bainistíochta Phort Láirge thíos ansan. Ní róshásta a rabhadar leis an mbabhta san. Ken McGrath, Kevin Moran, Dan Shanahan, bhuel, triúr laoch idirchontae thíos ansan ar an líne acu i mbliana. Agus, bhuel, muna mbíonn teacht aniar, beidh siad anseo ag tosnú i mbliana le cailliúint anseo. Ach is cuma san, fuílleach cluichí eile acu sa ghrúpa. Anois, féidir le Corcaigh scór éigin a dh'fháilt. Ceann san seolta isteach aige Mikey Finn, titim istigh ag imeall na cearnóige. Duine éigin ann chun tarrac air seo. Is an ceann san, bhuel, istigh sa chearnóg a bhíodar, a dúirt an réiteoir. Agus Scott Ryan anois ag socrú síos leis an poc saor seo a thógaint. Cad a dhéanfaidh sé? Tá Jack Twomey ag lorg na liathróide anseo. Ansin seolta amach ansan is déanta go maith aige. Pé rud a bhí ag cur isteach ar an réiteoir is an báisteach arís ag titim anseo i bPáirc Uí Fhearchair tráthnóna. Cad a bhí ag cur isteach ar an réiteoir an babhta san. Ceann san tógtha gearr arís ag báideoir an lae inniu, Scott Ryan, déanta go maith aige siúd tráthnóna. Ceann san amach i dtreo an taobh líne anois. Cé a gheobhaidh seilbh air seo? Na cosantóirí atá ag déanamh damáiste go dtí fóillín do Chorcaigh. É fachta ag fear an chúinne anois, Jack Twomey. Cad a dhéanfaidh sé? Agus iarracht amháin eile caillte tráthnóna. Bheadh sé an-dheas ag féachaint ar na staitisticí tráthnóna ar pé cé méid uair atá siad imithe suas na páirce tráthnóna, Port Láirge agus an liathróid caillte acu. Beidh siad díomách leis sin agus beidh lucht bainistíochta, is dócha, ag cur isteach orthu tráthnóna i mbeal air sin. Agus an scór amháin ón imirt fachta ag Corcaigh anso sa darna leath is é fachta ansan aige uimhir 11 dóibh ansan, William Buckley. Agus scór eile aimsithe ansan. 3 neomataí is 50 caite ar an gclog againn agus an chéad scór ón imirt sa darna leath fachta ag Corcaigh tar éis an méid san. Bhfuil iarracht ar bháide le teacht anso. Ní scaoilfidh na cosantóirí isteach in aon chor iad agus an poc saor géillte babhta amháin eile aiges na cosantóirí anso. Gach aon uair go braitheann siad go mbíonn brath ann go mbeidh damáiste éigin ag teacht ar bháide Chorcaí, tarraingíonn siad siar duine éigin agus, bhuel, is dócha dá mbeadh geansaí Chorcaí ort bheifeá ana-shásta leis sin. Deacair is dócha do lucht Féachana Phort Láirge a bheith ag féachaint air sin gach aon babhta a bhíonn deis acu imeacht isteach i dtreo an bháide tarraingítear siar iad. Seo chugainn anois Charlie Treen, fear atá ag déanamh na scóranna ar fad anso sa darna leath. Do Phort Láirge is é ag scaoileadh fé go bhfuil ceann eile ar fáil anso aige tá. Féachaint síos ar an liosta anseo, 5 scór fachta sa tarna leath aige Port Láirge le cóir na gaoithe agus gach aon diabhal ceann acu ag teacht ós na bpocanna saora. Is dócha ní bhuafaidh sé sin mórán cluichí duit. Is tú ag brath ar na pocanna saora le cóir na gaoithe, gan dabht caithfeá a bheith ábalta cúpla scór a dh'fháilt ón imirt chomh maith agus ag féachaint air sin. Nuair a bheifeá ag féachaint ar an dtaobh eile de, nuair a bhí an ghaoth ag Corcaigh sa chéad leath, fuaireadar sé cinn nó seacht gcinn as a chéile ón imirt agus, bhuel, sin é is dócha, féachaint ar chlár na scór, an difríocht idir an dhá fhoireann anseo le 0-18 le 0-10. Bhfuil seilbh fachta ag Corcaigh arís babhta amháin eile atá 40 méadar amach ón mbáide. Tá sé seo gearrtha istigh i mbéal an bháide. Caithfear a bheith cúramach anseo. Déanta go hiontach ansan ag cosantóirí Phort Láirge é sin a dh'fháilt thar n-ais. Anois, an féidir leo socrú síos agus, bhuel, níl. Féachaint ar chlár na scór anseo. Táim fós ag teacht aniar beag a dhéanamh. Bhfuil Billy O'Connell ansan, bhfuil liathróid caillte aige, déanta go maith ansan é a dh'fháilt ar ais arís, trasna arís anois anso, amach i dtreo Conor Keane, Conor Keane ag féachaint in airde, cén rogha a bheidh aige, níl ach duine amháin istigh, sé siúd uimhir a 20 ansan do Phort Láirge tráthnóna, Conor Tobin, poc saor géillte. Anois an féidir leo scór éigin a dh'fháilt, an ceann san seolta isteach i dtreo imeall na cearnóige bhfuil agus na cosantóirí go saoráideach arís ag fáilt na liathróide sin, Darragh O'Sullivan, captaen an fhoireann, ag fáilt na liathróide san agus Ben Walsh amuigh i lár na páirce anois, na bróga bána á chaitheamh aige. An féidir leo scór eile a dh'fháilt anseo? Níl ach ceann amháin ón imirt fachta aige Corcaigh sa darna leath. Beidh siad díomách leis sin agus poc saor eile géillte ansan agus táim ag féachaint síos ansan ar Ken McGrath. Níl sé róshásta leis sin in aon chor. Ní raibh mórán dainséar ansan ar na bullaí ansan go scaoilfeadh siad liathróid isteach agus, bhuel, ghéilleadar poc saor anseo. Agus obair le déanamh anois an tseachtain seo aige Port Láirge is ag féachaint síos ar an liosta anseo, bhí sé scríte amach agam, Corcaigh ag imirt age baile an tseachtain seo chugainn i gcoinne Contae an Chláir agus, bhuel, Port Láirge ag imirt age baile arís an tseachtain seo chugainn i gcoinne Tiobraid Árann agus, bhuel, caithfidh feabhas anois teacht ar Phort Láirge anois roimis an gcluiche san an tseachtain seo chugainn. Corcaigh ag tosnú, is dócha, is dócha, tá 5 neomataí eile fós anseo againn ach Corcaigh ag tosnú an tsraith anseo i gCúige Mumhan le bua tráthnóna más féidir leo an bearna sin a choimeád. Anois seo chugainn Mikey Finn. Tá Jack Leahy imithe ón bpáirc. Is é siúd a bhíonn ag tógaint na pocanna saora ach an ceann san curtha ar fóraoil ansan aige Mikey Finn, fear Mhainistir an Chorn amuigh i lár na páirce atá sé tráthnóna acu. Agus, bhuel, poc amach eile tógtha gearr ansan ach praiseach déanta ansan acu. An féidir leo scór a dh'fháilt anso? Corcaigh tarraicthe siar ansan agus beidh cárta buí le teacht anso, bí cinnte de siúd. Bhí báide ar istigh ina cheann ansan aige Barry Walsh. Ach dearúd i measc na gcúlaithe ansan agus an báideoir, chuaigh sé gearradh leis an bpoc amach san Scott Ryan, chailleadar an liathróid agus, bhuel, bhí poc éirice bronnta anso ag an réiteoir. An t-ádh leis is dóigh liomsa é sin a dh'fháilt. Cheapas féin go raibh stracadh taobh amuigh den mbosca ach, bhuel, cífimid anois. 0-18 le 0-10. Sé neomataí fichead caite anso sa darna leath. Ní fada uainn anois an feadóg deireanach anso. Scott Ryan ag imeacht ag caint leis an báideoir ansan. Ach, bhuel, is cuma. Cím anso báideoir Chorcaí tar éis teacht suas na páirce anso, Páidí O'Sullivan. Agus báide istigh ina cheann anois aige. Fear atá ag imirt ansan do Chumann an tAthair Ó Néill anso in oirthear Chorcaí. An féidir leis báide a dh'fháilt? Scott Ryan istigh ag féachaint air. Cé a bhuafaidh é seo? An dá bháideoir i gcoinne a chéile. 0-18 ar chlár na scór go dtí seo ag Corcaigh. Bhfuil báide le cur leis sin acu? Níl. Curtha thairis an dtrasnán ansan. Seolta thairis an dtrasnán ag uimhir a haon ansan do Chorcaigh agus ag féachaint síos ar an dtaobh líne tá cúpla ionadaí eile le teacht anso. Uimhir a 20 do Chorcaigh ansan ag teacht isteach. Ben Nyhan, beidh sé sin ag teacht isteach i gceann cúpla neomat nuair a bheidh biseach sa chluiche seo agus arís babhta amháin eile. An liathróid sin caillte aige Port Láirge tráthnóna. Ní dóigh liomsa go mbeidh Ken McGrath róshásta leis an méid seilbh atá caillte acu tráthnóna. Níl aon luach á chur ar an liathróid in aon chor acu. Agus, bhuel, ansan seolta thairis an dtrasnán arís aige Corcaigh anso go saoráideach ansan. Tarna ceann ón imirt sa darna leath acu. Agus, bhuel, díomách a bheidh siad leis sin. Is ag féachaint síos ar an líne anseo, beidh Ben Nyhan ag teacht isteach anois i gceann soicind amháin nuair a dtabharfaidh an réiteoir cead dó. An ceann san seolta anois suas na páirce aige Port Láirge babhta amháin eile, an féidir leo scór a dh'fháilt? Roimis deireadh na himeartha anseo, uimhir a 20 le teacht isteach anseo i gceann soicind amháin do Chorcaigh sin. Ben Nyhan agus sé David Cremin a bheidh ag teacht amach. Seilbh arís acu. Suas na páirce ar aghaidh siad. Anois ag féachaint isteach an féidir leo scór eile a dh'fháilt anseo. Corcaigh ag féachaint dainséarach. Seolta isteach ansan aige uimhir a 23 ansan. Fear a tháinig isteach anseo timpeall 5 neomat ó shin. Déanta go hiontach ar fad ansan aige. Sin Ross O'Sullivan. Agus, bhuel, ionadaí á dhéanamh anois aige Corcaigh anseo chun cúpla neomat a chur isteach sna cosa anseo do Ben Nyhan agus David Cremin ag teacht amach tráthnóna. Fuair sé siúd scór ana-dheas sa chéad leath. Is é siúd ag teacht amach anseo agus an damáiste déanta ar chlár na scór. 21 atá curtha suas acu. Bhuel, mór an méid é. Sé neomataí sa bhreis atá fógartha anseo acu le imirt sa chluiche seo. Amach i dtreo lár na páirce agus an báisteach ag titim ana-throm ar fad anois anseo. Agus an féidir le Port Láirge báide a dh'fháilt anseo? Caithfidh siad cúpla duine a chaitheamh isteach sa bhosca is dócha. Cóngarach don dtaobhlíne, bhfuil sé sin seolta isteach, an dtitfidh sé gearradh, poc saor géillte ansan a dúirt an réiteoir anso, Conor Doyle ó Thiobraid Árann agus beidh deis anois aige Port Láirge scór a dh'fháilt. Agus ag féachaint síos ar an liosta anso, 5 scór fachta sa darna leath aige Port Láirge. Beidh siad ana-dhíomách leis sin, an 5 scór sin ag teacht ós na pocanna saora. Ní féidir buachtaint is dócha na cluichí móra so sa ghrád so. nuair nach bhfuil na scóranna á chur thairis an dtrasnán agat ón imirt. Anois an ceann san seolta isteach, an féidir leo báide a dh'fháilt in airde leo agus an ceann san báite isteach sa líontán agus, bhuel, bhí sé díreach ráite agam, bhí sé ana-dheacair domsa a rá libh age baile cé fuair an báide san ach, bhuel, tá ceann aimsithe ansan acu. Bhí scór amháin fachta anso ón imirt agus sin é an báide san fachta cruinn díreach ansan. Bhí sé ana-dheacair dom, bhí triúr nó ceathrar istigh ansan ag caitheamh is dócha, ag caitheamh ar an liathróid san. Agus mé, n'fheadar, uimhir 14 a bhí Patrick Fitzgerald a bhí istigh ansan, n'fheadar, nó uimhir 20 ansan, Conor Tobin. Deacair le rá anois cé fuair an báide san. Duine de na himreoirí sínte ansan ach é ardaithe ina sheasamh arís babhta amháin eile. Agus, bhuel, chuir sé sin, is dócha, meangadh gáire ar dhuine éigin tráthnóna imeacht abhaile, fuaireadar báide ansan, beidh siad sásta leis sin. Leis an báisteach arís, anseo ag séideadh anseo amuigh ar an bpáirc agus, bhuel, Amach fada leis seo, Páidí O'Sullivan arís. Amach i dtreo lár na páirce arís is suas leo. Cé a gheobhaidh seilbh? Níl ach cúpla neomat eile anois á chaitheamh sa chluiche seo againn. An bheart á dhéanamh aige Corcaigh go dtí seo. Cé a gheobhaidh seilbh anseo? É buaite thar n-ais ansan ag Aaron O'Neill, captaen an fhoireann anois. An féidir le Port Láirge báide eile a dh'fháilt? Suas na páirce leo. Conor Keane, raghaidh sé ag gearradh. Bhfuil sé fachta ansan aige Conor Tobin? Cad a dhéanfaidh Conor? É socrú síos anois, 40 méadar amach ón mbáide. Gearrfaidh sé isteach anseo píosa beag. Stracadh á dhéanamh ansan ar a gheansaí aige. Conor Tobin, an ceann san caite isteach ansan i mbéal an bháide aige. Cé a gheobhaidh seilbh? Contúirt anso do chosantóirí Chorcaí. An mbeidh. Bhuel, ní dóigh liom go mbeidh poc éirice bronnta anso ag an réiteoir. Cífimid cad a thitfidh amach anso. An féidir le duine éigin bróig a chur leis an liathróid agus gheofar báide éigin nó rud éigin amach as. Na cosantóirí arís do Chorcaigh ag oibriú ana-chruaidh ar fad. Déanta go maith ansan acu é sin a dh'fháilt thar n-ais. Agus an imeacht i dtreo an taobh líne atá siad babhta amháin eile. Odhrán O'Regan, an ceann san glanta suas na páirce aige. Cé a gheobhaidh seilbh anso? Beirt imeacht in airde. Duine amháin sa bhreis atá ansan. Sin an fear atá ag imirt go maith tráthnóna go dtí so sa chluiche so. Cillian Ryan. Cad a dhéanfaidh Cillian anois? É ag féachaint suas na páirce anso. Caithfidh siad amach gearradh anois is dócha anso leis seo. Charlie Treen anois, caithfidh sé an ceann seo isteach i mbéal an bháide. Cé a gheobhaidh seilbh? Páidí O'Sullivan amach in airde. Istigh i mbéal an bháide. Bhfuil sé sin glanta amach aige, Páidí? Tá sé déanta go hiontach ansan aige. Smacht a chur ar an liathróid san. Ní ró-éasca atá sé sin in aon chor tráthnóna leis an báisteach agus an ghaoth ag séideadh gach aon áit timpeall na páirce anso. Mikey Finn imeacht i dtreo na liathróide. Bhfuil sé sin fachta thar n-ais aige Port Láirge? Brian Callaghan arís. Charlie Treen arís. An ceann san seolta isteach ansan aige. Riail an bhuntáiste in úsáid. Tiocfaidh sé siar anso, a réiteoir. Smut anso amuigh ar an bpáirc agus beidh iarracht eile aige Charlie Treen an liathróid a chaitheamh isteach sa bhosca agus b'fhéidir báide eile a dh'fháilt. 1-10 anois aige Port Láirge anso, 0-21 curtha suas aige Corcaigh. Na cuairteoirí anseo i bPáirc Uí Fhearchair tráthnóna ana shásta go dtí so. Níl uainn anois ach is dócha 50 soicind eile sa chluiche seo. Caithfidh Charlie Treen anois an liathróid seo a chaitheamh isteach ar imeall na cearnóige is dócha. Nó an raghaidh sé ag gearradh? Cífimid cad a dhéanfaidh sé. Bhfuil báide eile leis ag teacht anseo? Ceann san seolta isteach íseal anseo aige, an ceann san smachtaithe istigh ansan agus an ceann san imeacht i dtreo an bháide ach é glanta aige Páidí O'Sullivan babhta amháin eile amach i dtreo fear i ndath an tslat Buckley. Cé a gheobhaidh seilbh arís? Anois cosantóirí Chorcaí anois ag oibriú cruaidh chun seilbh a dh'fháilt thar n-ais. Ní theastaíonn uathu báide eile a scaoileadh isteach. Tá ceann amháin scaoilte isteach acu ón liathróid ard a chuaigh isteach sa bhosca ansan cúpla neomat ó shin agus sin in am cúitimh gortaithe. Bhfuil sé sin fachta thar n-ais babhta amháin eile? Na coinníollacha, an aimsir ana-dheacair dos na himreoirí anois sa chluiche seo. Agus arís an neart á úsáid aige Corcaigh. Diarmuid Healy b'é, sea, sall ar an taobh eile na páirce uainn anso sa bhosca tráchtaireachta. Healy, amach raghaidh sé isteach i dtreo lár na páirce arís anso. Bhfuil scór eile le teacht anso sa chluiche so? Cífimid. An ceann san seolta isteach i dtreo an chúinne. Fuair sé siúd scór ana-dheas soicind amháin ó shin, Ross O'Sullivan, ach an glanta suas aige na cosantóirí. Babhta amháin eile. Bhfuil sé glanta go fóill? Níl. Bhfuil riail an bhuntáiste in úsáid ag an réiteoir? Cinneadh ceart déanta ag an réiteoir an lae inniu, Conor Doyle. An babhta san, agus ag féachaint ar an gclog, tá an t-am istigh orainn, tá 3 neomataí caite anso, tá sé ag tabhairt seans eile do Phort Láirge scór éigin a dh'fháilt. Seo chugainn fear a bhí ag imirt istigh sa chúinne an gcluiche ar fad, sin Jack Twomey, trasna na páirce a raghaidh sé ach é sin glanta go saoráideach anso aige cosantóirí Chorcaí. Agus an feadóg deireanach séidte ag an réiteoir an lae inniu, Conor Doyle, agus siad na cuairteoirí a bhí buacach anso tráthnóna. Corcaigh 0-21 curtha suas ar chlár na scór acu, Port Láirge 1-10. An báide sin tagaithe ansan in am cúitimh gortaithe aige Port Láirge. Beidh sé díomách is dócha leis sin ach is cuma, sé an chéad chluiche don sraith é, beidh lá eile acu agus, bhuel, beidh Corcaigh ag imeacht abhaile gan dabht. Ochtar a bhí ag imirt acu siúd ón fhoireann a bhí ag imirt anuraidh, seachtar a bhí amuigh ar an bpáirc tráthnóna agus na scóranna curtha in airde ansan acu. Agus, bhuel, ní raibh mórán scóranna sa darna leath ag Corcaigh, bhí 0-14 aimsithe aige siúd ag leath am agus, bhuel, fear amháin a chuir suas na huimhreacha móra tráthnóna ná Jack Leahy, na huimhreacha móra curtha suas aige siúd sa chéad leath agus isteach sa darna leath. Fuair sé 3 scór sa darna leath ós na pocanna saora agus fuair sé 0-7 sa chéad leath, 0-5 ag teacht ós na pocanna saora. An damáiste déanta aige siúd ar chlár na scór tráthnóna do Phort Láirge, beidh Ken McGrath agus Dan Shanahan agus Kevin Moran agus Andy Maloney imeacht abhaile tráthnóna. Is dócha, ag féachaint ar an crot a bhí acu tráthnóna, caithfidh siad oibriú, is dócha, ar an liathróid a bhí acu, gach aon uair go raibh liathróid acu, nach mór go gcailleadar é. Ach, bhuel, Port Láirge, na scóranna, ag féachaint síos air sin, 2 scór ón imirt sa chéad leath agus an t-aon scór amháin fachta sa darna leath acu, sin é an báide a fuaireadar, an scór deireanach a fuaireadar anso sa darna leath agus an ceann san fachta ansan in am cúitimh gortaithe. 1-2, ní mór an méid é sin ón imirt, beidh siad díomách leis sin, na pocanna saora ana-chruinn aige Charlie Treen dóibh tráthnóna. Ach ní bhuafaidh sé sin na cluichí móra ag an grád seo agus gan dabht Corcaigh ana-láidir arís i mbliana ag an grád fé 20. Ach bhuel, ag féachaint síos ar an liosta tráthnóna do Phort Láirge, beidh Charlie Treen sásta is dócha leis an méid a chuir sé isteach. Bhí Evan Spellman go maith amuigh i lár na páirce. Bhí Patrick Fitzgerald is dócha ciúinithe go maith istigh ansan aige Kevin Lyons. Seán or Jack Twomey, tháinig sé sin isteach sa chluiche sna 10 neomataí deireanach ach ar taobh eile na páirce bhí an ceannasaíocht ar fad aige cosantóirí Chorcaí, Denis Cashman, Kevin Lyons, Darragh O'Sullivan, James Dwyer, Odhrán O'Regan agus Cillian Tobin. An seisear san ag oibriú ana-chruaidh lena chéile. Bhí Mikey Finn agus Ben Walsh an-mhaith amuigh i lár na páirce. Sa chéad leath go mór an méid bhí Diarmuid Healy agus William Buckley agus Tadhg O'Connell an-mhaith lena chéile sa chéad leath. Bhí an damáiste déanta acu san. Agus istigh bhí Jack Leahy ag cruthú na fadhbanna ós na pocanna saora. Ní raibh cosantóirí Phort Láirge ábalta aon poc saor a ghéilleadh in aon chor. Beidh bainistíocht Chorcaí imeacht abhaile tráthnóna ana-shásta ar fad. Sin Ben O'Connor. Beidh sé siúd imeacht abhaile. Beidh sé ana-shásta leis an méid a bhí le fiscint tráthnóna acu. Agus an chéad céim tógtha acu gan dabht agus an sprioc a bheidh acu ná is dócha gach aon rud a bhuachtaint arís i mbliana. Ach bhuel, sin é anso uainne ar fad i bPáirc Uí Fhearchair. Go raibh míle maith agaibh ar fad a bhí age baile linn ag féachaint ar an gcluiche anso tráthnóna agus bhuel an aimsir níos fearr as a bheith age baile mar an aimsir go huafásach lofa ar fad amuigh ar an bpáirc tráthnóna. Tá sibh níos fearr as a bheith suite age baile daoibh fhéinig agus an scór deireanach tráthnóna, Corcaigh 0-21, Port Láirge 1-10, go raibh míle maith agaibh ar fad. go dtí seo aige. An féidir leis scór a dh'fháilt ón imirt? É socraithe síos 45 méadar amach ón mbáide ó taobh na láimhe clé. Bhfuil sé sin imeacht thairis an dtrasnán? Tá an brat bán imithe in airde. Babhta amháin eile. Seo chugainn Corcaigh arís. Babhta amháin eile 45 méadar amach ón mbáide. Sa socrú síos an ceann san caite suas aige. Bhfuil sé sin imeacht thairis an dtrasnán? Agus an ceann eile fachta aige Corcaigh anseo. Mahony. Mark Mahony anois. Cad a dhéanfaidh sé? Tugtha amach arís isteach i dtreo Treen arís. Féidir le Charlie socrú síos píosa beag eile. Bhfuil sé sin imeacht thairis an dtrasnán? Tá. Scór fachta aige. Chun cinn. Déanta go maith ansan acu. An tseilbh a choimeád. Na cosantóirí do Phort Láirge ag titim siar ach seo chugainn fear amháin anois is féidir leis scór a dh'fháilt agus déanta go maith ansan acu. Aige Tadhg. Isteach an láimh ansan. 40 slat amach ón mbáide. Casann sé timpeall agus an sprioc á dh'aimsiú. Babhta amháin eile. Bhfuil? Tá sé sin déanta arís acu. David Cremin. Seilbh anois aige Jack Leahy. Seo chugainn fear na pocanna saora. Ceann amháin ón imirt aige. Bhfuil sé chun an tarna ceann a dh'fháilt? Bhfuil sé sin tomhaiste isteach sa ghaoth aige? Tá! Ceann eile fachta ón imirt. Sin é Corcaigh an-láidir ar fad agus tarraicthe siar ansan agus n'fheadar cad a bhí istigh ina cheann ansan aige an tarrac siar sin a dhéanamh agus riail an bhuntáiste in úsáid ag an réiteoir agus ceann eile fachta. Cóngarach don dtaobhlíne. Socróidh sé síos. An ceann san seolta isteach ansan aige ach an ceann san casadh ar taobh na láimhe clé. Bhfuil sé sin imeacht thairis an dtrasnán? Ní. Tá sé! Fitzgerald istigh ar imeall na cearnóige. Patrick Fitzgerald ag scaoileadh fé ach blocáilte ar an líne ansan aige Páidí O'Sullivan. Ach bhuel, an réiteoir imeacht i mbun cainte, bhfuil amach ón mbáide. Casadh amháin déanta aige, casadh eile déanta aige. An bhfuil báide le teacht anso? Beidh poc saor aige. Beidh rud éigin eile aige. Bhfuil scór le teacht anso? Tá scór le teacht. Cruinn díreach. Agus an liathróid caillte acu. Beidh siad díomách leis sin agus beidh lucht bainistíochta, is dócha, ag cur isteach orthu tráthnóna mar gheall air sin. Agus an scór amháin ón imirt fachta aige Corcaigh anso sa darna leath. Ní dóigh liomsa go mbeidh Ken McGrath róshásta leis an méid seilbh atá caillte acu tráthnóna. Níl aon luach á chur ar an liathróid in aon chor acu. Suas na páirce arís iad anois ag féachaint isteach an féidir leo scór eile a dh'fháilt anso. Corcaigh ag féachaint dainséarach. Seolta isteach ansan aige uimhir a 23 ansan. Fear a tháinig isteach anso timpeall. Thairis an dtrasnán agat ón imirt. Anois an ceann san seolta isteach an féidir leo báide a dh'fháilt in airde leo agus an ceann san báite isteach sa líontán agus bhuel bhí sé díreach ráite agam. Bhí sé.